Aqerru yeɛmer s lhawa dima, yerga ufennan. S lferḥ d rrezg d ameqqran ad nekcem ɣer yal axxam anda ma tellam. Azul, anṣuf yis-wen ɣer Tirga Ufennan. Tirga Ufennan i wen-d-nhegga beddemma deg uṭṭun-agi di temdint n Bgayet. Aql-aɣ dagi deg uxxam umezgun Ɛebdelmalek Bugermuḥ. Tarbaɛt n Tirga Ufennan nextar i wakken ad s-nerr tajmilt i yiwen yitri gar yitran n ccna n teqbaylit, yiwen n ṣṣut i ɣ-yezzuznen, yiwen n ṣṣut i nḥemmel yal mi ara s-nsel. Ṣṣut-is yufrar-d di taddart n Leflay, di lɛerc n At Weɣlis. Syin akkin iruḥ ar temdint n Lezzayer, si Lezzayer ɣer Mustɣanem. D amecwar i d-yebda deg iseggasen n 70 ar ass-a. Yeččur s waṭas n tezlatin. Yal tizlit s lmeɛna-s, yal awal s lqima-s. Mebla ccek, aṭas yid-wen i t-iḥemmlen, aṭas i t-yettraǧun acḥal aya i wakken ad yili di Tirga Ufennan. S lferḥ d ameqqran, s rrezg, s leqder, s lɛezz d lḥerma, ara s-nini azul, anṣuf i Ɛmer Ɛebdennur ɣer Tirga Ufennan. Azul, azul a Ilina. Ça va? Azul a Dahna, labas? Alḥemdulillah. Mreḥba yes-k. Tikkelt nniḍen, anṣuf yis-wen ɣer Tirga Ufennan, ɣer tedwilt i nessaram ad wen-teɛǧeb merra. Mebla ccek, ama daxel n tmurt, ama di berra n tmurt, ur nesɛeddi lwaḥid tignatin igerrzen akked yitri n ccna n teqbaylit, Ɛmer Ɛebdennur. I tikkelt nniḍen, ad k-d-iniɣ s lferḥ d ameqqran i d-nemlal yid-k dagi di temdint n Bgayet. Uma nekk s lferḥ d ameqqran i nemyager akka, deg umkan am waya, théâtre, yiwen umkan i yesɛan azal d ameqqran. D amkan i textareḍ. D amkan i xtareɣ. Wenda-yak di lebɣi. Ad ibarek Rebbi, ad ibarek Rebbi, axaṭer amkan-ayi, c'est un lieu prestigieux, yeɛni aṭas n yergazen i iɛeddan sagi. Ukessar-ayi kan dɣa, c'est les anciens studios, la radio n Bgayet, les années 40, neɣ a wi yecfan. Voilà, et puis mreḥba yes-wen, ad d-iniɣ azul fell-am, azul, azul i imeddukal-nneɣ, azul i l'équipe technique, caméraman, sonoriste, preneur de son, la réalisation, la régie, script, lḥaṣun, yal yiwen s yisem-is. Yal yiwen s yisem-is, mreḥba yes-wen, azul fell-awen. Umeɛlum, azul i wid yakk d tid i d-yettwalin di lawan-ayi, s lɛezz d lḥerma d waṭas n leqder ara nekcem ar yixxamen-nsen. Ncallah ur ttbelliɛen ara fell-aɣ tawwurt. Ncallah, Ɛmer Ɛebdennur d yiwen n unaẓur, aṭas aya ttraǧun-k s ccuq d ameqqran, widak i k-iḥemmlen, i wakken ad k-id-walin yid-neɣ di Tirga Ufennan. Ad tt-id-nebdu kan dagi akken i d-nniḍ deg uxxam umezgun Ɛebdelmalek Bugermuḥ, dagi di temdint n Bgayet, d yiwen yisem yesɛan azal d ameqqran. Akka, d yiwen wemkan daɣen yesɛan amezruy lqay, ḥku-yaɣ-d kan akka ciṭuḥ fell-as, uqbel ass-a, Ɛmer Ɛebdennur yextar-awen-d beddemma aṭas n tezlatin, yefren-awen-tent-id yiwet yiwet, i wakken ad wen-yeddu di lebɣi. Yewwi-yawen-d tizlatin en exclusivité, d tikkelt tamezwarut ara d-twalim di Tirga Ufennan, u ad ken-id-yesmekti s waṭas n teqdimin i tḥemmlem merra. Annect-a merra i wakken ad wen-neddu di lebɣi, kunwi i iḥemmlen Tirga Ufennan, kunwi i iḥemmlen Ɛmer Ɛebdennur. Akka. Akka, akka. Nessaram ad sen-neddu di lebɣi. D tuɣac i ḥemmlen zik-nni. D tuɣac ad d-yeqqimen i lebda. Nessaram, nessaram. Mebla ccek. Akka. Ma d amkan-ayi i d-tenniḍ, amkan-ayi, tenniḍ aṭas n yismawen i iɛeddan. Aṭas n yismawen i iɛeddan sya. Bder-aɣ-d kan akka cwiṭ, cwiṭ. Ccix Sadeq Lebǧawi. Ad t-yerḥem Rebbi. Ccix Ɛebdelwahab, il était bien entouré dayen, Ccix Sadeq. Bac ad d-smektiɣ kan, tuɣac-nni Abelyaẓiḍ yakk Lbabur, d ayi ttwaskelsent. Dakini, deg umkan-agi. Deg umkan-agi, ukessar-agi kan, deg studio la radio n Bgayet, ttwaskelsent. Iɛedda d Zerruq Ɛlawa, iɛedda Meqqran Agawa, iɛedda inaẓuren iṛumyen, zemreɣ ad d-bedreɣ Eddie Mitchell, Aznavour, aṭas, aṭas. Charles Aznavour iɛedda dagi. Ah oui, Eddie Mitchell, Paris, iɛedda aṭas. Ah oui. Et puis, yella daɣen yiwen unaẓur d ameqqran ur yettwassen ara mliḥ, Iḥka-yi-d fell-as Bazou, nekni neqqar-as le grand Bazou. Nezmer ad nessaweḍ-as azul d aḥmayan, le grand Bazou. Voilà. Akka. Ccix Ɛlawa Buzuzu, netta i ixedmen, paraît-il, Abellarǧ. Abellarǧ. Abellarǧ, seg teffeɣ si Bgayet. Abellarǧ yeṭṭawil, voilà, d tt-yuran dayi, Buɛlam Buzuzu i s-qqaren. Voilà, donc, ma tebɣiḍ amkan-ayini, dayi ttemlilin merra les artistes n lawan-nni. I yuɣalen ass-a d ismawen mucaɛen deg yidles-nneɣ, di tẓuri-nneɣ, di ccna-nneɣ. D ismawen mucaɛen, u ǧǧan tizlatin imeqqren aṭas s lketṛa. Ama ayen din. Nekk amar yiwen yecban, amar ad sleɣ i tuɣac-nni n Belyaẓiṭ, neɣ amar ad sleɣ i Lbabur, ur ttɣamayeɣ ara insensible devant ces de grandes œuvres artistiques. Mačči d tuɣac kan akka yini. Ma tebɣiḍ, markint-aɣ lweqt-nneɣ nekkni. Ur zmireɣ ara ad sleɣ i tuɣac-ayini bla ma yella ur ḥusseɣ ara s wayen imeqqren. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. U ḥemmleɣ amkan-ayi, nekki, amkan-ayi mi ara d-aseɣ ɣer dayini, donc c'est un lieu ttqadareɣ aṭas, c'est un lieu prestigieux. Ttakeɣ azal aṭas i umkan-ayi, aṭas, azal ameqqran. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d wagi, ula d nekkni nefreḥ aṭas imi nella ass-agi deg umkan yecban wagi yesɛan azal meqqren akken i d-nniɣ, u aṭas, nessen aṭas n tɣawsiwin fell-as, daɣen nḥewwes deg-s, yal tiɣmert deg-s tesɛa d acu ara d-teḥku. Akka, nufa-d les cadres i d-yeǧǧa dagi Ǧamal Ɛellam, fell-as yeɛfu Rebbi, ula d netta d isem meqqren di ccna n teqbaylit, yeǧǧa-d later-ines ula d netta dagi deg umkan-agi. Ṣṣeḥ, tidet. Akka. Ad nruḥ ɣer Ɛmur Ɛebdennur, d amecwar ɣezzifen, akka, i d-yebdan deg iseggasen n 70 ar ass-a, Allah ibarek, akka. Allah ibarek. Ɛmur Ɛebdennur, tebda-tt-id di tdukkla tadelsant, dinna ɣer ɣur-wen, deg yiwet akken tdukkla tadelsant, umbeɛd syin akkin, ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ ɣef l'époque-nni, neɣ tebɣiḍ, ma tebɣiḍ ad d-nebdu si tura, nuɣal ar deffir, neɣ ad d-nebdu ad nelḥu ad naẓ ar zdat. Ad naẓ ar zdat. Akka i yella lḥal. Lliɣ meẓẓiyeɣ maḍi. Donc, lliɣ meẓẓiyeɣ maḍi. Kkateɣ, lemdeɣ tajewwaqt. Tajewwaqt. Tajewwaqt, umbeɛd cwiya dderbuka. Umbeɛd, asmi sɛiɣ 13 iseggasen di leɛmer-iw, ar tgiṭart. Lemdeɣ cwiya tagiṭart. U nekkni nesɛa yiwen zzher d ameqqran, nesɛa dinna, di taddart-nneɣ, Leflay, nesɛa une association, qqaren-as la JFLN. La JFLN teqwa. Teqwa, tesɛa les dirigeants d'Aglas, comme Dda Meḥmud, Dda Meḥmud. At Lḥaǧi, Dda Meḥmud Laswani, llan aṭas inaẓuren. U cfiɣ di lawan-nni nesɛa des instruments de musique, zemreɣ ad iniɣ, illa kullec. Il y avait la batterie di lawan-nni, il y avait des guitares sèches, il y avait des guitares électriques, il y avait même les maracas. Anwa i yessen tura les maracas? Di lawan-nni llant. Llant. Derbuka, il y avait des sonos, il y avait des violons, il y avait l'accordéon, Avnour Arezqi, yekkat l'accordéon. Et puis c'était des gens qui jouaient bien. Ils jouaient à la perfection. Mačči qal ttruḥun ar dinna ḥefḍen kan neɣ kkaten n'importe quoi. Donc, imi kecmeɣ ar din, ufiɣ-d wid-agi meqqren fell-i, i yezwaren di leɛmert. Tkecmeḍ ɣer le monde-nni i tebɣiḍ ad tawḍeḍ. Ufiɣ amkan-iw dinna. Dɣa yettunefk-iyi azal, neɣ pour la première fois, fkan-iyi azal bac ad ɣenniɣ mikro. Wama zik ncennu kan akka wagar-aneɣ. Gar-awen, voilà, tettqeṣṣirem di taddart, voilà, et tout. Ass-nni, j'ai essayé un micro. Alors, ccna au micro, d ayen nniḍen. Umbeɛd cwiya kan akka, cniɣ le public. J'étais tout jeune. Dinna kan ar ɣur-wen, di Leflay. Ar ɣur-neɣ kan di Leflay, et puis din i ẓriɣ belli ayen nxeddem dinna mačči d tizlatin-ik, mebla ccek, la tcennuḍ. Xaṭi. D tizlatin n wiyaḍ. Ncennu Ṭaleb Rabeḥ, ncennu Ɛetmani, ɣer l'époque imir yella Ɛetmani, donc, ncennu aṭas, aṭas, Kamal Ḥmadi, Akli Yeḥyaten, ncennu les chanteurs i yellan di lawan-nni. U dɣa, ce qui m'avait encouragé un petit peu, c'est que nekkni deg uɣerbaz, nesɛa yiwen umenhal, yiwen directeur, Dda Ɛebdellah Ferrani, t-yerḥem Rebbi, c'était quelqu'un de, yexdem l'école normale, yuɛer, yuɛer, c'est-à-dire, yesɛa une rigueur, une rigueur deg uɣerbaz, on badine pas avec lui. Mais amara nexdem timeɣriwin, les galas, ttafeɣ-t-id au premier rang, tikwal weḥd-s, tikwal netta d baba. Et puis, yeqqar-ak, ur tufiḍ ara ugur ar imawlan-ik? Non, kkreɣ deg Baba déjà yekkat lewṭar, donc ama ara ẓreɣ yiwen am Dda Ɛebdella, ad t-yerḥem Rebbi, qui est un bon éducateur, un éducateur d ameqqran, ad t-ttwaliɣ yettruḥu-d, iẓerr-aɣ nekkni, et puis ne bouge pas, et puis yettɣama ḥaca ma tfuk la scène, din i ẓriɣ belli ayen nxeddem akka nekkni, balak yesɛa azal. Yesɛa azal. Xaṭer ma ẓer d argazen am yini, ttaken azal i wedles, d idles d lawan, ur neɛlim ara, on était jeunes, nettḥab ad necnu. Ad tecnuḍ, mais netta, yeẓra lmeɛna. Voilà. Yeɣra lmeɛna nniḍen i wannect-a. Yeɣra lmeɛna, tura i tt-nefhem. Tura i neẓra d acu. Et ça nous avait encouragé à continuer. Dɣa di 68 qqleɣ, ruḥeɣ ɣer Lezzayer. A sidi, neḥbes kan dagi. Uqbel ad tawḍeḍ ɣer Lezzayer akka. Uqbel ad neṭṭef lbabur-nni, ad nruḥ ɣer Lezzayer. Tamacint. Neṭṭef tamacint. Tamacint. Ad nruḥ ad nsel i tezlit tamezwarut, akka i ɣ-d-textareḍ lbabur. Tayi tamezwarut, et puis ar i-tt-xedmeɣ kan. Jamais tɛedda-d, c'est-à-dire, fkiɣ-am-tt-id en exclusivité, voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Seǧǧleɣ la semaine-ayi, ad s-nexdem ass-agi. Uli la semaine-ayi, ad s-nɣenni ass-a. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Amek i ɣ-d-textareḍ l'orchestre n telmeẓyin-agi icebḥen, i irefden isem meqqren n Ṣadeq Lebǧawi? Tiqcicin-agi, ad sent-ibarek Rebbi, ad yerḥem Rebbi lwalidin-nsent. D tisekrin, la classe, fkant azal d lqima i wayen xeddment. Voilà. Tiqcicin-agi, i tazwara, Allah ibarek, yeɛni, imawlan-nsen, ad sen-ibarek Rebbi, i sen-yefkan azal, neɣ i sen-yefkan les moyens i wakken ad xedment lmusiqa. Tis snat, ad yerḥem Rebbi ccix i tt-yesɣaren, u nutenti, ɛṭitent ṣṣeḥḥa, ɣrant lmusiqa, ḥemmlent lmusiqa, c'est des filles qui ont assuré. C'est l'association, c'est l'association n Ccix Ṣadeq Lebǧawi. Leḥbab Ṣadeq. Leḥbab Ṣadeq, leḥbab Ccix Ṣadeq Lebǧawi. Ccix Ṣadeq Lebǧawi. Yiwet deg-sent, Sonia, c'est d yelli-s n mmi-s n Ccix Ṣadeq Lebǧawi. Voilà. Amek i tt-ssneɣ, lliɣ sseǧǧileɣ dayini, j'étais en train d'enregistrer. Mbeɛd Bazou, yessneɣ depuis qrib un quart de siècle tura, neqqar-as le grand Bazou. Bazou aussi, nezmer ad nehder fell-as. Très grand musicien, Bazou. Bazou, Bazou, zemreɣ ad d-iniɣ, d aɣerbaz ameqqran n lmusiqa. Yeɣra lmusiqa imi d amayendin. L'harmonie kan weḥd-s yexdem 4 snin avec un très grand maître. C'est-à-dire, c'est quelqu'un qui a fait de très longues années d'études en musique. Yeɣra lqanun n lmusiqa, il y a pas de secret. Donc, là, nsekles akk sara deg studio. Et puis, à un moment, il m'a montré que tiqcicin amek i cennunt. Nniɣ-as, mais elles chantent bien, tiqcicin-agi. Elles méritent qu'on les propulse, qu'on les fasse connaître. Wa d-banent d yiwen yisem i ḥemmlen medden akka Ɛmur Ɛebdennur. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tidak ayli, neɣ widak am widak, yiwen nezmer ad ten-neǧǧ kan akka di ṭṭerf. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. On peut pas laisser de côté des choses pareilles. Nniɣ-as i Bazou, inak, elles sont là, inak, elles sont à bouger. Dɣa, j'ai eu l'idée. Nniɣ-as, ma yella irad Rebbi, ad uɣaleɣ ad xedmeɣ, je vais leur faire appel. Donc, quand j'ai appelé Bazou, yessawel i Rucdi, baba-s n Sonia. Donc, qeblent ad xedment yid-i. Puis, quand on a répété, ayen i yi-yesferḥen, c'est que tiqcicin i isellen. Elles étaient là en train d'écouter, sont d'une gentillesse extrême, ttwarebbant, ḥedqent, et puis skelsent cwiya kan akka deg les portables-nsent, mais asmi d-qqleɣ pour une deuxième répétition, ufiɣ-d elles ont bien assuré tout ça. Alors, nekk ad d-iniɣ, elles jouent comme des professionnels imeqqranen. Xaṭer nekk zik sseǧǧileɣ akka avec l'orchestre de la RTA, tout ça, llan imɣaren-nni merra, c'est la même manière de travailler, lxedma yiwet. Banent belli ɣrant lmusiqa, ɣrant mliḥ lmusiqa. C'est très important. C'est important. Et nekk d acu ssarameɣ, lebɣi-inu, c'est que tid i ixeddmen akka tura kamel l'orchestre andalou et tout ça, ur ttɣamayen, kul yiwen ur yettɣamay ara kan deg umkan-is kan. Ur yufan lfen, wa ad iɛiwen wa. Ad xedment les variétés. Voilà, il faut toucher à tout. Il faut toucher à tout. Ur ttɣamay ara kan deg yiwen umkan kan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad neṭṭef lbabur-nni, Akka, ad nruḥ ad nsel i tezlit Lbabur s ṣṣut n Ɛmur Ɛebdennur, u wen-tt-nehdu merra beddemma, beddemma i yiɣriben-nneɣ di rebɛa tɣemmar n ddunit. Qqimet yid-neɣ, ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Ya lbabur, winna tikli. Ya lbabur, winna tikli. Buhḍa ad iwelli. Tnebbeḍ-as ad iwelli. Lbabur icuq lebḥur, yusa-d si tmurt n Burtu. Yewwi-d lɣaci yeččur, yid-s i d-yedda uɣeddu. Lɛeslama s wid yusan, ufa-d mmi-s iteddu, aha yak ma sdayi. Lbabur winna tikli, ana, nbehḍ-as ad iwelli, aha yak ma sdayi. Lbabur winna tikli, ana, nbehḍ-as ad iwelli, aha yak ma sdayi. Atan lbabur ataya i d-yusan deg Fransa. Fell-as tuta-d ḍaya, irṣa lɣaci yerṣa. Lɛeslama s win i d-yusan, ala, lferḥ imawlan ass-a, yak ma sliyi. Lbabur winna tikli, ala, nbehḍ-as ad iwelli, yak ma sliyi. Lbabur winna tikli, ala, nbehḍ-as ad iwelli, yak ma sliyi. Lbabur bu qamum i d-yusan deg Lfatikali. Deg lebḥer ikkat s lɛum, yesɛa deg lemwaǧi. Ma tura tlefraq n nnum, ala, asmi iruḥ yesha kulci, ah, yak ma sliyi. Lbabur winna tikli, ala, nbehḍ-as ad iwelli, ah, yak ma sliyi. Lbabur winna tikli, ala, nbehḍ-as ad iwelli, ah, yak ma sliyi. tikli, ala, nebbeḥt-as di welli, ah, ya gma sel-iyi, lbabur winna tikli, ala, nebbeḥt-as di welli, ah, ya gma sel-iyi. Tanemmirt tameqqrant Ɛmur Ɛebdennur. Akka ma yella d tizlit-nni i wen-d-yextar en exclusivité beddemma i kunwi iḥemmlen tirga ufennan, kunwi iḥemmlen ccna yakk d Ɛmur Ɛebdennur, ad tt-id-twalim s yir deqqal. Qqimet yid-neɣ alamma d taggara n tedwilt-nneɣ. Ɛmur Ɛebdennur, ad nkemmel kan amecwar-nni d-tebdiḍ di Leflay. Mbeɛd si Leflay truḥeḍ akkin, truḥeḍ ɣer Lezzayer. Ruḥ ɣer Lezzayer. Truḥeḍ i wakken ad tkemmleḍ leqraya-inek di Mustɣanem. Xaṭi. Neɣ truḥeḍ qbel ɣer Lezzayer, umbeɛd. Xaṭi, xaṭi, fukkeɣ dayini, fukkeɣ le collège dayini deg Sidi Ɛic. Donc, nekki lliɣ d jeddi d setti. Lliɣ avec mes grands-parents deg Sidi Ɛic. Imawlan-iw llan deg Lezzayer, llan zik deg Lezzayer. Donc, imi fukkeɣ dayi, ruḥeɣ ɣer imawlan-iw. Tuɣaleḍ ɣer imawlan-ik. Baba d yemma, ǧǧiɣ jeddi d setti, terḥem Rebbi akkit. Ad ten-yerḥem Rebbi. Bien sûr, ḥemmleɣ-ten akkit, terḥem Rebbi. Donc, j'étais contraint de quitter mes grands-parents, ruḥeɣ ɣer imawlan. Ɣer imawlan-iw ɣer Lezzayer. Bon, dinna deg Lezzayer, qqimeɣ sin iseggasen, neɣ tlata kan, qqimeɣ dinna, xedmeɣ kra wussan akken, kra iseggasen akken, éducateur, centre Ho Chi Minh, Sidi Firuc. U din i xedmeɣ dɣa taɣect-iw tamezwarut. Yeǧǧa-tt terwa ttexmam, di 69. Di leɛmer-iw 17 iseggasen. Dɣa ɛeddaɣ-d di ṛṛadyu, ɛeddaɣ-d akked Acruf Idir, akked Mhenni, di 70, 1970. Voilà. Ɛeddaɣ-d avec l'orchestre de la radio. Umbeɛd 71, ruḥeɣ ɣer Mestɣanem. Ruḥeɣ ɣer Mestɣanem pour continuer mes études à Mostaganem. Dɣa ma nruḥ, ugar n 50 iseggasen di ccna Ɛmur Ɛebdennur. Akka. Ɛeddan 50 iseggasen deg umecwar-inek n ccna, Allah ibarek. Tizlatin-inek, llant tezlatin i d-yufraren par rapport ar tiyaḍ. Llant tezlatin ahat lɣaci, soit d kečč i s-tt-ifkan azal kter n tiyaḍ ahat, neɣ lɣaci slan-as-d kter n tiyaḍ. Lameɛna tizlatin-nni nniḍen, mi ara s-tent-nsel, ad tent-nḥemmel akter tidak-nni nessen i d-yufraren. Tura nekk acu armi, nekki amar ara xedmeɣ tizlit, tazwara, ma ur teɛǧib ara nekki, ma yella ur tqenneɛ ara, ur tt-xeddmeɣ ara. Mais urǧin nniɣ-d à l'avance, tayi ad texdem lḥaǧa, tayi ur tt-xeddem ara. Ur tettxtiriḍ ara gar tezlatin-inek? Xaṭi, d tiɣawsiwin i ttxemmimeɣ, c'est-à-dire ḍrant-iyi akkenni, mi ara xemmeɣ taɣect n leɣna ad tt-aruɣ, ad tt-aruɣ, ur ttxemmimeɣ ara amek ara d-teffeɣ. Ur ttxemmimeɣ ara. Ur ttxemmimeɣ ara d leqrar-is. U tikwal, tikwal, d taɣect-nni akka, sin iḍebber tayi, balak tfehmen ara lɣaci. Neɣ balak tayi, c'est yiwen n thème nouveau, ur tfehmen ara. Neɣ balak c'est un thème qui va être rejeté. D win ara ixedmen. D win ara d tizlit ad d-yufraren, voilà, par rapport à d acu nekki, di tazwara, xtareɣ yiwen wudem i wakken ad aruɣ isefra. Ma tebɣiḍ, ttakeɣ-d une image. Nekki beqquɣ mi ara aruɣ asefru, win ara s-islan, ad yernu ad iwali. Non seulement ad iẓer, mais ad iwali. Ad iwali. Voilà. Alors, isefra-inu si tazwara, bniɣ-ten f le détail. Parce que yella le thème. Aha, yella le détail, tettakeḍ-as azal i le détail-nni. Un détail-nni, deg le thème-nni, c'est le détail qui est important, le flash. Yuɛer ḥala wakken ad tt-id-tafeḍ. Mais d winna i d azal ameqqran. Xaṭer le thème, ulac aṭas deg ddunit. Acu yellan? Tella tayri, tella lemḥibba, tella ddunit, tella lɣerba, tella lkruhiya, llan imeṭṭawen, llant tmeɣriwin, llan, mais af-d deg tmeɣra, un thème n tmeɣra, un flash, neɣ un détail, ara yerren taɣect-nni différente f ayen icennun wiyaḍ. Ɣef ayen icennun wiyaḍ. D wagi d Ɛmur Ɛebdennur. Akka i xeddmeɣ nekki. Et puis ça, ttḥussuɣ s wannect-agi. Am fkeɣ amedya, timeɣriwin. Timeɣriwin, lbarud, tiɣratin, tismin, ccḍeḥ. Timɣarin, tislatin. Nekki xedmeɣ f tmeɣra, qqareɣ-d des impressions, d acu yettḥussu ubabat neɣ tayemmat mi ara yezweǧ mmi-s. Mmi-s. Tezhiḍ, zhiɣ yid-k. U cfiɣ-d nekki setti i d-qqar akka, tenna-k a mmi, neɣ yemma, ay yesɣezzef Rebbi di leɛmer, ar zewǧeɣ ɣas ad mmteɣ. Nniɣ-t-id i taɣect, tura ɣas ad mmteɣ. L'impression d'un père, neɣ d'une mère, neɣ des grands-parents, neɣ mi ara ẓren izweǧ win iḥemmlen. Et pourtant, d tameɣra. Mais c'est un flash. C'est un flash qui fait que la chanson elle est un petit peu différente que. Ɣef wayen i ɣennan wiyaḍ, ma nruḥ ar tezlit nniḍen i ma d-nsel tura, ma d-nini, ah ya ddini. Ah ya ddini. Neqqar-it akk di tudert-nneɣ n yal ass. Amek i trefdeḍ, teqqneḍ ar umeslay d usefru, umbeɛd d tizlit? Ah ya ddini neqqar-it. Neqqar-it akk di tudert-nneɣ n yal ass. Aṭas, aṭas i aṭas n tɣawsiwin. Aṭas i d-iqqaren taɣect-agi, ah ya ddini, telḥa f wawal-agi, ah ya ddini. Justement. Meɛna taɣect-agi tesɛa lmeɛna lqayet daɣen. Ma tebɣiḍ ad, acu yebɣa ad d-iniɣ, ah ya ddini. C'est-à-dire que ad ttweṣṣifeɣ tameṭṭut i yeṭṭfen di laṣel-is, i yewwin f wudem-is laṣel-is, tecbeḥ, et puis iẓuran-is ttawi-ten deg wallen-is, ttawi-ten deg tmuɣli-s, ttawi-ten f wudem-is, almam d idles, nettat yakan, en même temps, ma tettwaliḍ, ad twaliḍ deg-s laṣel. D laṣel. Et puis aṭas i tt-yebɣan, nettat tebɣa yiwen kan. Vraiment. Et puis voilà. Et c'est akka, c'est un petit détail daɣen qui fait que la chanson-agi telḥa, tesɛa azal, un très grand succès, a Ɛmur Ɛebdennur, u ad teqqim i lebda. Tayi taɣect-agi, je vais te dire un petit secret. Asmi sxedmeɣ taɣect-agi, asmi ruḥeɣ ad skelseɣ, iteddu yid-i yiwen, immut-as fell-as yeɛfu Rebbi, Dda Ṭeyyeb, meqqer fell-i di leɛmert. Meqqer mliḥ fell-i di leɛmert. Alors, iteddu yid-i, xedmeɣ le témoin. Mbeɛd imi d-neqqel deg ṭumubil, nniɣ-as a Dda Ṭeyyeb, taɣect-nni je vais l'enlever. Yenna-k anda? Nniɣ-as taɣect-nni, ay, xẓer-iyi-d akka, yenna-k jamais. Nniɣ-as ah ya Dda Ṭeyyeb, taɣect ddini, yenna-k wellah, kkes-iyi, ɛeǧbent, il faut pas la toucher. Ddiɣ-as di lebɣi. Eh ben, zemreɣ ad d-iniɣ, lukan mačči d netta, tilaq taɣect-nni kkseɣ-tt. Tekkseḍ-tt tili, tekkseḍ azgen ameqqran deg umecwar-inek. Bac ad m-iniɣ belli ur nettxemmim ara acu ara d-iffɣen après. Nettxemmim am ara nxeddem kan sur le champ, tuɣac am ara d-teffeɣ, ur s-nxeddem ara leqrar. Ur nettxemmim ara, xaṭer ma tettxemmimeḍ d acu ara txedmem après, tuɣal d ayen nniḍen. Mačči d taẓuri. Mačči d lfen, mačči d taẓuri. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Bla ccek, merra widak i ɣ-d-yettwalin, ttraǧun ad s-d-slen. Akka. Ad nehder merra tizlit di lxaṭer-nwen, tizlit n Ɛmur Ɛebdennur. Ah ya ddini, di lxaṭer-nwen merra, kunwi i iḥemmlen Ɛmur Ɛebdennur, kunwi i d-yettwalin Tirga Ufennan, qqimet yid-neɣ, mazal ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Yaẓar yeṭṭafar tara, laṣel yettbin gar medden. Ayul a lḥeb yella ukerfa. Ayla uksar yella usamawen. Yella lḥeb, yella ukerfa. Idammen-iw ur skiddiben. Inzuder deg-wen tuṣṣra. Ay anzuder deg-wen tuẓa. Ya lemlaḥ deg Igawawen. Ferḥeɣ mi ara d-yini lehdur-is weznen d lemlaḥ d azzel, d uzizw d lḥenni, berrikit lecbar ccbaḥ yis-sen. Ferḥeɣ mi ara d-yini lehdur-is weznen d lemlaḥ d azzel, d uzizw d lḥenni, berrikit lecbar ccbaḥ yis-sen. Tettbinem lemri, tettbin gar tayeḍnin, tettbinem itri d-yekkren ṣṣbeḥ. S wallen-is ḥerz di zzin, tiberkanin filfelsent ayen yeṭṭfen s iserreḥ. D laṣel d lḥebb umɛin, laṣel d ssukrin seqsan si d-tekka tafeḍ ṣṣeḥ. Ḥlil a win ur nessin, ma iɣil d tin isehlen i uqerreb d umerraḥ. Inwer ubrid mi d-ɛedda am tsedda, inwer amzun d tafat i iceɛlen. Lqedd fi terra llebsa, fell-as xemsa, medden yakk ɣur-s i ttmuqulen. Ur tuṭal akkin akkin, ur zid icqa ma yella lɛebad ččan-tt s wallen. Yiwen i tṛebba tasa, yiwen i tesɛa ɣas nettat aṭas i tt-iḥemmlen. Ah, ya dini. Ah, ya dini. Ccbaḥ yis-sen. Anda i tella zhan wussan bedden waman, zerreɛ tirga deg ubrid-is. Yettreqriq win i tt-isɛan, txeddem-as ccan, tḥemmel-it, tekseb-it am wanzi-s. Tezdi-t n wayen yellan, ayen i yelhan i wayen ṣfan, rran azal-is. Ljaḥ ur yeggan uḍan, yettneqlab kan, wasmi tt-iẓer ur yufi iman-is. Ferḥeɣ mi ara d-yini, ah ya dini, lehdur-is weznen temlaḥ d ssem. Afus-is tewwet lḥenni, ah ya dini, berrikit lecfar ccbaḥ yis-sen. Tanemmirt tameqqrant, Ɛmur Ɛebdennur, ɣef tezlit-agi-nni. Akken i d-nniɣ, mazal qqimet yid-neɣ, mazal ad nɛeẓẓer akka ass-agi d Ɛmur Ɛebdennur s waṭas, aṭas n tezlatin i wen-d-yefren di lebɣi-nwen merra. Ɛmur Ɛebdennur, nniɣ-d ugar n 50 iseggasen, d amecwar yeččuren, Allah ibarek, d waṭas n tezlatin, les albums daɣen. Ifennanen-nneɣ n ccna n teqbaylit, anwa i temlaleḍ, anwa i txedmeḍ, anwa, ḥku-yaɣ-d. Zemreɣ ad d-iniɣ aṭas i mlaleɣ, zemreɣ ad d-iniɣ aṭas ur mlaleɣ ara, xaṭer ẓriɣ nekk ur nesɛi ara imukan anda ara nettemlili. U d afennan yeqqimen dagi di tmurt, werǧin truḥeḍ i wakken ar lɣerba, neɣ? Xaṭi, ugiɣ ad ɛiceɣ di lɣerba. Ḥemmleɣ tamurt-iw, ttḥibbiɣ taddart-iw, nekki ttḥibbiɣ taddart, ttḥibbiɣ ifennanen, nessen, mlaleɣ-d Ṭaleb Rabeḥ, ḥemmleɣ-t, iḥemmel-iyi meskin, ttruḥuɣ ɣur-s. Ad t-yerḥem Rebbi. Ssneɣ aṭas ifennanen n teqbaylit, merra meḥsub mlaleɣ-ten-id. D acu? Ur nettɣama ara ḥawla. Ur nettɣama ara akka ḥawla, ur nesɛi ara imukan anda, ur nesɛi ara tignatin anda ara neqqim, ad nemmeslay, ad nehḍer, ad necnu lwaḥid. Ulac. Mais mlaleɣ-t-id, nemlal, pas problème, Crif Xeddam, asmi yella chef, terḥem Rebbi, asmi yella chef de bureau la musique de la chaîne 2, les années 80, ẓerreɣ-t, mkul ssmana nettemyiger. Xaṭer tteḥwaǧiɣ-t. Tugmeḍ di tmussniwin-nsen di lfen? Tugmeḍ-d ar ɣur-sen di tmussniwin-nsen di lfen? Lukan mačči d wiyi, amek ara nili nekni? Aɣerbaz amezwaru-nneɣ nekni. D nitni. D nutni. Zik-nni nekni, mi d-nekker, nekker s la chaîne 2. Menhu nesli la chaîne 2? D wiyi. Neḥfeḍ, amek i neḥfeḍ di la chaîne 2? Neḥfeḍ am wiyi. Donc, nuɣal les premiers temps i nxeddem tuɣac am wiyi, nettseǧǧil am wiyi. Umbeɛd par la suite, kul yiwen ad yextir le style. Non, nelmed. Mbeɛd, ma ara iteddu yiwen di leɛmer, ad isel i wayen nniḍen, ad isel la musique classique, ad isel i lmusiqa taberranit, ad isel, umbeɛd ad ikcem cwiya, ad kecment l'harmonie, la philharmonie, ad nettmaqal d acu, ad nettnadi, on apprend, on apprend, ar wass-a. Ar tin wass-a mazal neḥfeḍ. Ad neḥfeḍ alamma d asmi nemmut. Ur nettqaḍa wira. On apprend. Lfen d lebḥer lqayen. Alukan mačči d imezwura-yini i ɣ-d-ineǧren abrid, amek i tebɣiḍ nekk ad nissin? D tidet. U kunwi daɣen, ar ɣur-wen ad lemden lǧil i d-iteddun. Nessaram. Nessaram ad lemden tura akka. Ncallah. Ad nuɣal ar les thèmes i yecna Ɛmur Ɛebdennur, tettextireḍ les thèmes ur cnin ara aṭas ifennanen nniḍen. Akka, ad nruḥ zeɛma tizlit-nni Lebḥer. Tecniḍ ɣef lebḥer. Lebḥer aṭas i cniɣ ɣef lebḥer. Ta tuɣac ɣef lebḥer. Ma yella tin izegzawit waman-ik, izegzawit waman-ik, ala lebḥer. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ nekki? Lebḥer, teẓriḍ deg unebdu, yettrus. Yettrus, yettrus, calme, ulac lemwaji, et puis ila lḥamu, lɣaci ttasen-d ar lebḥer. Ar lebḥer. Ttmaqalen ad qqimen di lebḥer. Et puis, aṭas n lɛibad i yettemyussanen di lebḥer. Di lebḥer. Aṭas n lɛibad i yettemyeḥmalen di lebḥer. Akka. Donc, c'est un phénomène social, sociétal, neɣ lɣaci ttasen-d, ttemyussanen, zehhun. Umbeɛd ad ifak unebdu. Mkul yiwen ad yeqqel ar umkan-is. Ar umkan, ad yeqqim lebḥer n yiman-is. Ad yebqa yerfa, xaṭer di ccetwa lemwaji teddu. D tidet. Ad ibeddel ula d ṣṣifa. Am bnadem, am ara ttruḥun ɣur-s lɛibad, yefreḥ yes-sen, am ara ruḥen ad t-ǧǧen, ireffu. Ireffu. Alors, amkan-nni i yellan akken yeɛmer, s tlawin, s yergazen, i yemyussanen akken dinna, i yemyeḥmalen akken dinna, i ileɛben akken dinna, i itessen dinna, i izehhun, i yettɛumun, ferḥen s umkan-nni, ad yaweḍ lawan anida amkan-nni ad ifreɣ, ad iqqim lebḥer-nni kan, lemwaji ad isrebrub. Ad isrebrub amzun irfa. Amzun irfa f widak i t-iǧǧan. Tesneḍqeḍ-d lebḥer. Ad irḥem Rebbi lwaldin-im. Wayi d ddawa ma tebɣiḍ, wala ẓur un poète, c'est ça. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nruḥ ar tezlit i ɣ-d-tewwiḍ en exclusivité, mkul mi ara d-yeɣli yiḍ. Akka. Ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ fell-as, syin akin ad nruḥ ad d-nsel. Tayi, ḥku-d, ma tebɣiḍ, amek ara yili yiwen zik, amek i yeqqel tura. Lweqt, akud, Akud isbeddil lɛibad bezzaf, isbeddil. Kul ɛemmal yiwen iteddu di leɛmert, kul ɛemmal la isbeddil. Tikwal, ma yella zik ad twalim iḥemmel lɣaci, ad yuɣal ad iqqim weḥd-s. Ma yella zik ad twalim ur yettugad ara, ad yuɣal asmi ara yimɣur ad yettugad, yettkukru. Akka, mi ara yettimɣur yiwen, ɣas, yenna-yam Jacques Brel, même quand ils sont riches, ils sont pauvres, les vieux, mi ara yettɣenni ɣef yimɣaren. Ama amɣar, amɣar, les horizons d agla-s meẓẓiyit. Ɣas ul-is balak mazal yebɣa, yessaram, yebɣa, mazal yeǧhed, parce que ul ur yesɛi ara tiregwa, n'a pas de rides. Lameɛna ddunit tettarra win imeqqren, seg-as amkan ur meqqer ara mliḥ. L'horizon d agla-s ur yekkat ara lebɛid. Voilà. Il vit simplement, humblement. Des fois yettɣamay weḥd-s, des fois yettagad, des fois yettuɣal di ṭṭerf. Akka. U nniɣ di taɣect-ayini, amek i yella zik yiwen, amek i yuɣal, et puis mkul mi ara d-yeɣli yiḍ, alors iẓri-s ineggi, yettuɣal bnadem netta d yiman-is, ya tlummeḍ iman-ik, ya aṭas n tɣawsiwin ay ihḍer bnadem netta d yiman-is. D ṣṣeḥ, mais deg yiḍ daɣen tikwal, mi ara yili yiwen deg uzal, llan leḥbab, llan lɛibad heddren, llan lɛibad teddun, llan lɛibad ddren. Tamuɣli n bnadem txulef, bla ccek, mi ara ixemmem deg yiḍ. Deg yiḍ, lɛibad ṭṭsen, ulac lḥess, ad iqqim d yiman-is. On est démuni. La nuit, on est seul. Fehmeḍ? Ayen ara yettxemmim yiwen deg yiḍ, d wayen ara yettxemmim deg uzal, mačči kif kif. On est, ma bɣiɣ ad d-iniɣ deg yiḍ, on est sensible, on est, kra iruḥ-iyi yisem-nni, ma bɣiɣ, on peut facilement être atteint deg yiḍ. Fehmeḍ? On est faible. Deg yiḍ, on est fragile. Voilà, c'est le mot. Deg yiḍ, l'être humain, mi ara yeqqim weḥd-s, ma meqqer di leɛmert, neɣ d amuḍin, neɣ, il est fragile. La nuit, il est fragile. Deg uzal, ihedder d wiyaḍ, isell i lɛibad teddun. C'est une philosophie tagini, hein? Ɛmur Ɛebdennur ikeččem daxel n lfen n lfen. Suhila weltma, ur tezmireḍ ara ad tecnuḍ, ma ur d-teggareḍ ara cwiya la philosophie zdaxel. D lekdeb. C'est normal, cwiya la philosophie, cwiya, c'est normal. Cwiya lebḥer, zgelina, akka. C'est ça. Bla ccek, merra widak i ɣ-d-yettwalin bɣan ad s-d-slen. Ad slen. Mkul mi ara d-yeɣli yiḍ, d tezlit i wen-d-yefren en exclusivité, Ɛmur Ɛebdennur, beddemma di lxaṭer-nwen, kunwi i iḥemmlen tirga ufennan. Qqimet yid-neɣ, mazal ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Ṛṛuḥ atan deg umiṭar, yettali ṭṭar gar tiselbi d umeyyez. yeǧǧa-t ad tt-yebrez. Mačči d bnadem usɣar. Mačči d bnadem usɣar, deg umkan-is yettɣar. Teffeɣ-it tzegzewt yellan-s. Tura lawan mi d-yeḥḍer, hmur wi taqer, iḍes-n ad iblez. Yezga deg-i usemmiḍ, testaf-d ccetwa. Testaf-d ccetwa. Yiṭij terra lqid, tḥerr-it tekwa. Yessewḥac webrid, tagut deg-s tettfiḍ. Ur iɛeqqel wa, kul ma d-yeɣli. Ccedd uyeddi yeɛreq f ifassen. Sik awal iwẓi, lhedra-s yessen. Tura ggreɣ-d d awḥid, d lexyal deg uceṭṭiḍ, yerna d win yezfen, kul ma d-yeɣli. Lexla yessawal. Ur t-id-iḥerr lḥiḍ, anda s-yehwa yiman. Nekk yurza-yi ṣṣdiq ɣef tiṭ-iw yelliḍ, yerra fell-as kul ma d-yeɣli. Amur nesɛa ḥafiḍ, ikerrez s tigi. Reggleɣ ɣer lebɛid, tteffreɣ di teẓgi. Ttagadeɣ wiyiḍ, ula deg wass n lɛid, gar wagla-w d inebgi, kul ma d-yeɣli. Iẓri-w ineggi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mur Ɛebd Nnur, akken i d-nniɣ, tadwilt-agi n tin nehdem merra, kunwi i ɣ-d-yettwalin, kunwi i iḥemmlen Mur Ɛebd Nnur, aql-aɣ dagi srid si temdint n Bgayet, deg uxxam umezgun Ɛebdelmalek Bugermuḥ. Akka, Mur Ɛebd Nnur, ad nkemmel ameslay yid-k. Tkecmeḍ ṛṛadyu, tecniḍ di ṛṛadyu, tɛeddaḍ di tedwilt akked Acref Yidir, akked Mhenni Ɛemrun, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Tufrareḍ-d dinna, syin ahat i yebda officiellement umecwar n Ɛmur Ɛebd Nnur? I tikkelt tamezwarut i ɛeddaɣ di ṛṛadyu. C'est pas rien. Axaṭer acuɣer amikru di lawan-nni yesɛa azal. Mačči d menwala ara d-iɛeddin di ṛṛadyu. Ṛṛadyu tesɛa azal, tesɛa lhiba. Yernu di lawan-nni, Anwa i k-yeṭṭfen afus yessaweḍ-ik ar umkan-nni? Nmerki necna, nɛedda. Mi nexdem la répétition avec un orchestre, 3 yyam avec l'orchestre de la radio, wid i yellan deg l'orchestre-nni, mačči d menwala. Mačči d Ccix Nnamus, melmi kan i yemmut, ad t-irḥem Rebbi. Illa Ucic Belɛid, ad t-irḥem Rebbi, illa Racid Berkani, illa Ɛliyan, illa Meḥmud Wazza, Ɛmi Meḥmud. C'était un orchestre n 15 neɣ 20 lɛibad di lawan-nni, nettwali-ten kan deg tilivizyu, alors ma d-tebdiḍ akka zdat-sen, sɛan lhiba tameqqrant d inaẓuren. C'était de grands musiciens, ad ten-irḥem Rebbi, msakit, déjà di lawan-nni meqqren di leɛmer. Alors, c'est pas facile. Yuɛer mliḥ. Ad d-ibedd yiwen zdat-sen. Akka. Cniɣ taɣect-nni. Umbeɛd, bac ad d-qqleɣ ad skelseɣ, nekk ruḥeɣ ɣer Mestɣanem, ɣer Mestɣanem, ur d-uɣaleɣ ara. Donc, ur d-uɣaleɣ ara umbeɛd. D acu teɣriḍ a Ɛmur Ɛebd Nnur? Nekk la topographie, je suis un géomètre. Allah ibarek. Ssektileɣ iberdan, ila yiwen akka, tenna-yas setti-s: "A mmi, d acu txeddmeḍ?" Ini-as, a setti, ttektileɣ iberdan. As, wah, a mmi, iberdan, iberdan i ttektileɣ. Teɣriḍ akk annect-a akken tettektiliḍ iberdan. Voilà, alors nxeddem les barrages, tiqenṭyar, mačči d yiwet. Tout ce qui est, c'est de la mesure. C'est de la topographie de la musiqa, sɛant lḥaǧa kif kif, la mesure. Ahat tesdukleḍ keččini, d ayen i yessawḍen Ɛmur Ɛebdennur ad yemgarad ɣef waṭas ifennanen nniḍen. Voilà, là, c'est de la mesure, c'est de la mesure. Donc, ma tebɣiḍ ur ffiɣeɣ ara cwiya, dépaysé ara. Mais akka. Donc, ruḥeɣ Mustaganem. Umbeɛd, ɣer deg wacu d-yeḍran akka cwiya, ma tebɣiḍ, xedmeɣ tuɣac. Xedmeɣ, ruḥeɣ lɛesker. Sɛeddaɣ lɛesker n Aglaw. Donc, ma tebɣiḍ, imi 78 i d-ruḥeɣ ad cnuɣ, i d-qqleɣ ɣer la radio. Mais à la radio, imir-nni, il y avait Chérif Kheddam, qui était chef de bureau de musique. Et donc, yenna-yasen, il faut ad iɛeddi deg Ɣennayen Uzekka. Ugiɣ. Iwacu? Ugiɣ, nniɣ-as ɛeddiɣ kan en 70, ad d-ubar kan tura daya. Tebɣiḍ ad terẓeḍ ar zdat, ur tettuɣaleḍ ara ar deffir. Voilà. Ugiɣ. Dɣa yella yiwen d aḥbib-iw, mmi-s tmurt-iw, ad t-yerḥem Rebbi, Ɛebdennur Arezqi, c'est un, yekkat l'accordéon. Yessen Ɛezdin, Ɛezdin, Allah yerḥmu, daɣen, qui était directeur de la chaîne 2. Il y avait Zohar Abdelatif, qui est le directeur ameqqran, la chaîne 2. D acu ara nexdem? Ils ont eu l'idée, sɛan yiwet tikti. Ur bɣin ara ad k-serrḥen kan akka. Gumman ad serrḥen kan akka. Nruḥ neṭṭef-d une tranche ar Meḥbubati. Terḥem Rebbi. Terḥem Rebbi. Ar Yunes. Skerseɣ tlata tuɣac. D acu-tent? Lɛid, lɛid. I yesɛeddayen di lɛumur-nneɣ. Mi yeskaddeb Rebbi, zhiɣ, zhiɣ yid-k, tlata tuɣac. Wwiɣ Ɛebdellah Kriou, chef d'orchestre, terḥem Rebbi, chef d'orchestre de télévision. Donc, wwiɣ un petit orchestre. Alors, wwin-as i Crif Xeddam. Yenna-yas, atan win i sen-teqqareḍ akken, yugi Crif Xeddam, quelqu'un de, il a raison, yesɛa lḥeqq. Bac ad iɛeddi yiwen, il faut passer par Iɣennayen Uzekka. C'est normal. C'est normal. Yesɛa lḥeqq. Nekki daɣen cwiya sɛiɣ lḥeqq, parce que ɛeddaɣ deg Iɣennayen Uzekka, ur bɣiɣ ara, ɛeddaɣ-d ar xemsa wagguren, 77 ar Si Smaɛil. Voilà, donc, ugiɣ, nniɣ-as, ddwara akken dinna, nniɣ-as ad ḥebseɣ axir. Bon, ugiɣ ad serrḥen wiyi, win i ara Meḥbubati, ila Muḥend Racid, yid-neɣ, yerḥem Rebbi Muḥend Racid. Dɣa imi yesla Crif Xeddam, Crif Xeddam belli, ila Zuhar Abdelatif, ils ont écouté ça, fkan-iyi-d deg waggur-nni, ssmana-nni, fkan-iyi-d deux tranches. D acu mi neqqar les tranches di lawan-nni, l'orchestre. Fkan-iyi-d bac, imeqqranen di lawan-nni, ttaken-asen-d une tranche i useggas, i 6 chur. Nekk fkan-iyi-d deux tranches deg ssmana-nni. Wagi d zzher. Zzher. Atan amek i kecmeɣ ṛṛadyu. Dɣa la première cassette umbeɛd inu i d-yeffɣen, Crif Xeddam i tt-iwin ar Fransa, yessufeɣ-iyi-tt-id ar Ḥeclaf, Ḥbib Ḥeclaf, les artistes arabes associés. C'était l'aile arabe de Pathé Marconi. Pathé Marconi. Voilà. Yessufeɣ-itt-id di Fransa, teffeɣ-d, voilà. Allah ibarek. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɛmur Ɛebdennur, mebla ccek daɣen widak i ɣ-d-yettwalin bɣan ad k-id-walin di kra n ttṣawer di ccfawat. Akka, nefren-it-id, ad t-id-nwali. Yal ma nwali tteswira ar daki, d yisem, ad ɣ-d-tiniḍ awal fell-as. Akka. Akka kunwi ɣ-d-yettwalin, nessaweḍ-d ɣer terkunt n ccfawat di Tirga Ufennan, qqimet yid-neɣ. Tarkunt n ccfawat di Tirga Ufennan, ass-a, d kra n ttṣawer, d kra n yismawen i f ara ɣ-d-yemmeslay Ɛmur Ɛebdennur, qqimet yid-neɣ, ad d-nwali tteswira tamezwarut. D aniwa-t wagi? Tayi, ur ttṛajuɣ ara tteswira-ya. Wa d nekki, tama ruḥ ad D tamacahut nniḍen kečč akk d lfutbol. Ḥemmleɣ lbalu, ḥemmleɣ lbalu zik. Des vétérans, avec les vétérans, je fais un règle de mag. Nexdem aṭas les matchs, hein, les vétérans. 3SA, les vétérans, sawalen-iyi de temps en temps JSK, les anciens JSK. Xaṭi ttruḥuɣ, xaṭi. Txeddmeḍ les matchs amicaux? Ouais, nettqeṣṣir, nettruḥu des matchs de gala et tout ça. Ḥemmleɣ. Ar tura mazal-ik, Ɛmur Ɛebdennur? Toujours. Ar tura mazal-ik di lbalu? Ah, toujours. Cukkeɣ lukan ur d-teffiɣeḍ ara d afennan, ad tettebɛeḍ lfut. Deg zik ḥemmleɣ lfut. Cfiɣ asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, asmi lliɣ dayi deg lestad n Sidi Ɛic, ttruḥuɣ, nleɛɛeb lbalun, lliɣ deg le SUA, Sports Universitaire, SUG, umbeɛd nuḍeɣ ɣer Lezzayer, zgiɣ Stade Ziwi, zgiɣ Stade Ziwi, voilà, en nocturne. Imi d asmi ruḥeɣ Mustaganem, Mustaganem daɛni, ttruḥuɣ ad ttentreniɣ, werǧin jjiɣ addal. J'aime le football, ttḥibbiɣ le football, ttḥibbiɣ, u ttweṣṣiɣ daymen ilemẓiyen, qqareɣ-asen, xedmet addal, faites du sport. Imɣaren, qqareɣ-asen, xedmet addal, xedmet le sport, c'est très important. Sɛut l'esprit sportif, nekk umneɣ s yiwet n lḥaǧa, s l'esprit sportif akked le sport, akked lmusiqa, nezmer ad nṛebbi agdud. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɛla xaṭer yiwen ma yesɛa l'esprit sportif, ur ixeddeɛ ara. Ɣas ad yebɣu ur yezmir ara, ur yettaker ara. Il va donner tout ce qu'il a dans le ventre bac ad yerbeḥ, mais ma yerbeḥ-it yiwen, ad yesteɛref yes. Ma yerbeḥ yiwen, ur t-iḥeqqer ara, ad t-id-irfed. L'esprit sportif, c'est bien. Ça, on peut éduquer tout un peuple avec ça. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nẓer tteswira nniḍen. Sin yismawen-agi, d acu ad d-tiniḍ fell-asen? Oui, bien, Ḥamid. Wagi d Zuhir. Wa Zuhir Ɛebdelṭif. Il a vécu, meskin Zuhir. Wiyi, d irgazen imeqqranen. D irgazen imeqqranen, Zuhir Ɛebdelṭif, asmi yella di la chaîne 2. Ɣas d lawan-nni. Nessawaḍ-as azul d aḥmayan, s teɣzi leɛmer-is, ncallah. S teɣzi leɛmer-is, ɣas di lweqt-nni yeṣɛeb cwiya lmenṭeq, mais aṭas i yeṣɛeb umeslay. Yeṣɛeb umeslay, mais netta yexdem lxedma-s, yeɛṭih ṣṣeḥḥa, aṭas i yexdem Zuhir Ɛebdelṭif. C'est quelqu'un, c'est un homme de classe, c'est quelqu'un qui est pétri de classe. Yeɛṭih ṣṣeḥḥa, ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer-is. U Mǧahed Ḥamid, ayen yelhan yelha. Akken d-yeqqar, ttsellim daɣen fell-as, quelqu'un que je connais bien, d anaẓur ameqqran. Pour la petite histoire, ur ẓriɣ ara ma yecfa Mǧahed Ḥamid, yiwen wass iɛreḍ-id yiwet n l'émission deg-s, il avait une émission, mačči ɣnayen uzekka. Il avait une émission. Dɣa netta, Mǧahed ur yesɛi ara aqemmuc-is deg lǧib-is, ha? Yeɛni, mačči d l'émission nexdem, nennuɣ. Nennuɣ f tẓuri, inak ɛla ḥsab-ik, yiwen ma yesɛa ṣṣut ad yecnu neɣ ur icennu ara? Ma yesɛa ṣṣut ur icennu ara. Inak tɣelṭeḍ. Amek i ɣelṭeɣ akka? Inak Dda Lḥerrac yesɛa ṣṣut, neɣ ur yesɛi ara souffle. Ala, yesɛa ṣṣut Dda Lḥerrac, ad t-yerḥem Rebbi. Il n'a pas de souffle. Attention, ad nemsefham. Umbeɛd, inak tura, nennuɣ imi neɛya, xedmeɣ-d akken yiwet n chanson, xedmeɣ-d yiwet tezlit, yiwen listixbar akken s yeḥli en direct. Akken i fukeɣ, d ayen ttḥibbiɣ. Fukeɣ la chanson-nni, inak yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ɛmer Remḍan, parce que taɣect-agi aql-ik-id en direct, tewwiḍ-tt-id akken ilaq lḥal, inak taɣect n teqbaylit teḥwaǧ-ik mliḥ, mliḥ, yettu merra belli nennuɣ, yettu. Voilà. Yenna-yi-d ayen yelhan, yelha neɣ ala? Mǧahed, il est bien, xaṭi. Nessawaḍ-as sslam d aḥmayan, ula netta d yisem mucaɛen deg yidles-nneɣ, yak d ccna n teqbaylit. Ad nẓer tteswira-yagi. Mhenni. Ad t-yerḥem Rebbi. Mhenni, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, ɣur-s i d-ɛeddaɣ tikkelt tamenzut n ṛṛadyu n Sacha Achraf Yidir. U Mhenni, lliɣ ṭṭafareɣ Mhenni acuɣer, ɛla xaṭer di iseggasen n 70, 69, 70, aṭas n les galas i d-iḍerrun deg l'Atlas, Lmugar. Ssmana-yi d l'Atlas, ssmana-yi d Lmugar. Anda yella Belḥanafi. U llan inaẓuren di lawan-nni, Ɛetmani, Yasin Babasi, Turkmani, Dalil Ɛumar, Ǧada Tamecṭuḥt, Sidi Mesɛudi, win yemmuten ad t-yerḥem Rebbi. Dɣa l'animateur, aṭas i yanimi Mhenni. Mhenni. Dɣa yiwen wass cfiɣ deg Lmugar, ixdem-d akkenni yiwen sketch akkenni, anida irfed yiwen rrjul, iǧǧa yiwen rrjul nniḍen. U lɣaci ǧǧan ara ad ixdem s taḍsan. Yerfa akken, imi ifuk, ini-as, ixdem akka rrjul-is, ini-as, ad ḍsem tura ma bɣam ad ḍsem. C'est un grand monsieur. D tidet, ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Akken neqqar, xas ǧǧan-aɣ, ǧǧan-aɣ-d. Akka, ini-as ad ten-id-nettader i lebda. Tis snat, taɣect-nni a Jeǧǧiga. Llant snat n leḥwayeǧ i yi-markin deg tilivizyu n Lezzayer, tizlit n teqbaylit. Ila ma tebɣiḍ des petites choses kan akka, mais sɛant azal d ameqqran. D netta i d amezwaru, asmi yeɣna Ajeǧǧiga, Newwara tesɣenni, netta deg la balançoire, i d-imir deg la balançoire. Il fallait le faire, deg lweqt-nni, c'était magnifique. Fehmeḍ? Et puis taɣect-ayini, ɛla ḥsab akka i d-iḥekku, ixdem-is deg ṭṭabla i kkaten dderbuka. Dderbuka. Mačči dderbuka. Ṭṭabla, ṭṭabla ki d-teffeɣ. Et puis mi d-tɛedda deg tilivizyu, ay icennu netta d Newwara, et puis ad tt-balancer deg la balançoire. C'était une image magnifique. C'était nouveau. Tella l'image-ayi, tella Malika Dumran, asmi tɣenni Tsuha s tpupit. S tpupit. Ah, c'était aussi nouveau. D tidet. Nettsellim akk fell-asen, widak yemmuten, ad ten-irḥem Rebbi. Tteswira nniḍen, wagi daɣen, Acref. Acref Yidir, daɣen, Quelqu'un de très calme, Acref Yidir. D tidet. Yetɛeqqel mliḥ. Nettsellim fell-as. Ixeddem rriwayat, ixeddem, Aṭas ula d netta i yexdem i yidles-nneɣ. I yidles-nneɣ, aṭas, yeɛni. D tidet. D acu kan, Acref Yidir, Allah ibarek, deg wasmi t-ssneɣ, meḥsub ma tebɣiḍ ar wass-a ur ibeddel ara. Iguma ad yimɣur. Il est resté jeune. Si ẓẓef Rebbi di leɛmer. Ncallah, s teɣzi leɛmer-is. Tteswira nniḍen. Dda Crif yella yettḥibbi meskin, yettḥibbi, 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 ttqadareɣ-t mliḥ. Nniɣ-am yella di la chaîne 2, ulac ssmana ur ẓerreɣ ara. Acuɣer? Parce que ttaḥwaǧeɣ, ttawiɣ les produits. Asmi il avait une petite, yesɛa une automobile, une 104. 104, d tazegzawt bleue, deux portes. Yella deg Buzerriɛa, zedɣ deg Buzerriɛa. Umbeɛd ibnu la deg Rwiba. Sɛan une boulangerie deg Rwiba. Umbeɛd ḥkiɣ-d aṭas n leḥwayeǧ f Rwiba. Umbeɛd yebna deg Buzerriɛa. Asmi yebna deg Buzerriɛa, iwwi-yi en tant que géomètre nekki, bac ad d-fkeɣ tiktiwin, Dda Crif meskin. Dɣa Ɛeṣṣam Mulud i s-d-iwin même le permis de construire. Ɛeṣṣam Mulud daɣen issen-it mliḥ. Dda Crif, donc, aṭas, aṭas i t-ssneɣ, mais werǧin, werǧin neswa lqahwa lwaḥid. Daymen les rapports-nneɣ, c'est des rapports n leqder d ameqqran. Netta meqqer di leɛmer, meqqer di lfen. Nekk meẓẓiyeɣ di leɛmer, bdiɣ di lfen. Toujours les rapports-nneɣ nekkni entre maître et disciple. C'est-à-dire que ur zmireɣ ara ad s-iniɣ i Dda Crif, ya nsew lqahwa, neɣ ad d-iniɣ ya nsew lqahwa. Nettemlil, nhedder f kullec, mais toujours limite, limite, leqder-nni yella. Yella. Yesḥfeḍ yiwet lḥaǧa, Dda Crif yesḥfeḍ yiwet lḥaǧa, yenna-as, yessawel-iyi-d, yenna-k, a Benur, ɛeddi-d, ḥwaǧeɣ-k, ɛeddaɣ-d, yenna-k, anwi d Kadik? Kadik, c'est une grande maison d'édition. Ur tt-yessin ara, armi tkumaṣi lxedma. Kadik, c'est une très grande maison d'édition. Ɛeddan-d, seqsan-d fell-as di la rue Hoche. Nniɣ-as, iwacu ur tessineḍ ara Kadik, Dda Crif? Yenna-k, non, yenna-k, ɛeddan-d, yenna-k, nnan-iyi-d, yenna-k, ǧǧan-iyi-d ameslay, nnan-iyi-d, ɛeddi-d, bac ad xedmen. Yernu Dda Crif imir ibennu, donc yeḥwaǧ ma tebɣiḍ ad ixdem. Ah, c'est normal. Nniɣ-as, Dda Crif, ad k-awiɣ. Nniɣ-as, la rue Ɛli Ben Ɛic, attan dayi, la rue Valentin. Attan dayi kan, ad k-awiɣ, yenna-k, awiḍ Benur, yenna-k, xaṭi. Yenna-k, win yeḥwaǧen ad d-iqqel. Yenna-yi-d awal, muḥal ad t-ttuɣ. Yenna-k, lxedma n laẓ, ccer axir. A si yeɛfu Rebbi, ur k-yeɛfu daɣen i keččini. Je n'oublierai jamais ça. D tidet. U Dda Crif d ayen yessewhamen, deg zik il avait un seul rein. Mais amar ad d-tebda Suhila, yefka-yas Rebbi yiwen, yesɛa un charisme, yesɛa lhiba, yesɛa, il est droit comme un i. Amar ad d-tebda akka, ẓriɣ Dda Crif, ẓriɣ Nna Crifa, ad tt-yerḥem Rebbi, amar tleḥḥu daɣen. D tidet. Akken i t-id-tenniḍ. C'est des gens fiers. Nna Crifa, ṣṣut idurar, akken i t-id-tenniḍ. Tucbiḥt n lqedd. Tucbiḥt n lqedd. C'est des gens. U Dda Crif xeddam diɣ di la scène, d lɛebd nniḍen. Ah, c'est un monsieur. Même si akken yella yehlek, yuḍen, yelḥa di leɛmara, meɛna la scène-nni, d anaẓur, d anaẓur. D anaẓur ikemlen. Anaẓur ameqqran. D acu kan nekki yesḥesfen akka am Bazu, akka tura, akka Crif Xeddam. Lukan lemmer d lebɣi-k ay ul, Yiwen am Crif Xeddam, mačči d lbiru ara s-tefkeḍ ad iqqim chef de bureau. Nekk lukan nebɣa ad s-nefk un grand conservatoire. Ad iselmed lmusiqa. Nebɣa wid i yessnen lmusiqa am Bazu, i yessnen lmusiqa, nebɣa ad slemden. Uklalen, d tidet. Nebɣa ad ɣ-d-ǧǧen. Ma teǧǧiḍ-ten deg lbiru, ad mmten dayen. Aṭas inaẓuren akka ǧǧan-d, akka d-tenniḍ, daxel deg yexxamen-nsen, neɣ ur iruḥ ara wayen d-ǧǧan, mi ahat aṭas seg wayen d-ǧǧan yuklal, ǧǧan-d, mi ur slemden ara. Ur slemden ara, d tidet. Nebɣa ad slemden les connaissances musicales i sɛan, en musique. Nebɣa ad fken i wiyiḍ. On aurait aimé. D tidet. Ad nejbed deg-sen, ad t-id-nenḥel. Xaṭer d tamemt, nebɣa ad nenḥel tamemt-nni. Malheureusement, win am Crif Xeddam, yessen lmusiqa, imi d amayendin, iɣra lmusiqa akken ilaq. Akken ilaq, ur nesfayda ara s-yes, à part aṭas, aṭas i d-yerna i ccna n teqbaylit di lawan-nni. Akka nruḥ ad nẓer diɣen yiwen lklip i ɣ-d-yewwi Ɛemmur Ɛebdennur ɣer Tirga Ufnan. Akka t-id-nwali, d ajdid, d amaynut. D ajdid, d amaynut, en exclusivité ɣer Tirga Ufnan. Ad t-id-nwali, wa d-nuɣal ad d-imeslay fell-as. Kul ass tettas-d, akka yegra-d fell-as akka, kul ass tettas-d. Kul ass ar ɣur-s tezga, kul ass tettas-d. Amzun d lɛahd ay tefka, kul ass tettas-d. Tettwehma si tay tenwa, kul ass tettuɣal. Tettuɣal s ansi d-tekka, kul ass tettuɣal. Ad teqqel azekka, kul ass tettuɣal. Ad teqqel azekka. Ad teqqel azekka, kul ass tettas-d. Akka yegra-d fell-as akka, kul ass tettas-d. Kul ass ar ɣur-s tezga, kul ass tettas-d. Amzun d lɛahd ay tefka, kul ass tettas-d. Tettwehma si tay tenwa, kul ass tettuɣal. Tettuɣal s ansi d-tekka, kul ass tettuɣal. Ad teqqel azekka, kul ass tettuɣal. Ad teqqel azekka. Ad teqqel azekka. Kul ass tettas-d, iṭij neɣ i wegris, kul ass tettas-d. Izeǧǧigen deg ifassen-is, kul ass tettas-d. Tettɣama ar yidis-is, kul ass tettas-d. Tettseggim-as amkan-is, kul ass tettuɣal. Tettuɣal kan iman-is, kul ass tettuɣal. Imeṭṭi d tnessit, kul ass tettuɣal. Imeṭṭi d tnessit. Imeṭṭi d tnessit. Kul ass tettas-d, ar wemkan anda i d-yegra, kul ass tettas-d. Ayen i tḥuss ḥedd ma yeẓra, kul ass tettas-d. Thedder-as ur d-ittarra, kul ass tettas-d. Ifuk ur tumin ara, kul ass tettuɣal. Mebla netta tudert tefna, kul ass tettuɣal. Tettaǧǧa-t dinna, kul ass tettuɣal. Tettaǧǧa-t dinna. Tettaǧǧa-t dinna. Kul tɛawez tafrara, kul ass tettas-d. Mi ara tetteddu ixef-is yekna, kul ass tettas-d. Teggar aḍar s tɣawla, kul ass tettas-d. Ad s-yertiḥ lxaṭer kra, kul ass tettuɣal. Tettuɣal kan s tmara, kul ass tettuɣal. Ɣas ur tebɣi ara, kul ass tettuɣal. Ɣas ur tebɣi ara. Kul ass tettas-d, kul ass ar ɣur-s ad tejbu, kul ass tettas-d. Mačči d kra ara tettu, kul ass tettas-d. Labud yiwen wass ad teḥlu, ass-nnes yezdi lqedd. Aṣber deg wakud ad d-yeddu, ass-n ur d-uɣal. Neɣ tikwal kan d aẓuru, akka i iteddu lḥal. Akka i tḍerru, akka i iteddu lḥal, akka i tḍerru. Ass-n ur d-uɣal, neɣ tikwal kan d aẓuru, ass-n ur d-uɣal, netta ad yesteɛfu. Ass-n ur d-uɣal, netta ad yesteɛfu, nettat ur d-tuɣal, nettat yettwanfu. Ḥku-yaɣ-d ɣef lklip-agi, atan dɣa nettwali Bazu. Akka? Bazu. Taɣect-agi, ma tebɣiḍ txedmeḍ s wudem-agi universel, awal ɛeddaɣ-d zgelina, nekk ḥemmleɣ ad nnaleɣ, j'aime toucher à tout, ḥemmleɣ ad xedmeɣ lmusiqa. Ḥemmleɣ lmusiqa. Ur ttɣimiɣ ara kan deg yiwen genre kan akka, bac ad nelḥu ar zdat i wid ad nehder tutlayt universelle. Faut parler le langage de tout le monde. Faut parler la langue de tout le monde. U d lmusiqa, d tutlayt i fehmen akk, lmusiqa yiwet. Yiwet, voilà. Lmusiqa d yiwet, leqwanen yiwet. Yiwet. Ixulef kan, lektiba-s yiwet, leqwanen-is yiwet. Usekles kan i ixulfen. Wama les basses, zik i Louvendir, tura c'est les basses, zik i Latar, tura c'est la Charlie, wama, bon, lmusiqa d yiwet. Zik nxeddem kan en mono, les mélodies kan, umbeɛd tura l'harmonie, donc l'harmonie, c'est plusieurs sons à la fois, donc voilà. Taɣect-agi, ma tebɣiḍ, c'est du rock, hein, c'est du rock sdaxel. Uriɣ-tt f yiwet i yesruḥen baba-s, neɣ yiwet i yesruḥen argaz-is, kul yiwet amek ara tefhem-is. Et puis qqar-as, kul ass tettas-d, tiyiti qerriḥet, kul ass tettas-d ar umkan-nni anda yella kan uɛmur-nni wakal, kul ass tettuɣal. Alors, tettayes-ay uqar ara yali wass, i wakken ad d-tas. Ad d-tas. Tikwal tettawi-d lwerd deg ifassen-is, tseggim-as amkan-is, tettɣamay ar yidis winna, thedder-as ur d-ittarra ara, u kul ass tettuɣal. Tettuɣal. Lameɛna akud, le temps, ad d-yaweḍ wass, labud ad teḥlu. Mi ara teḥlu, ad tuɣal, ad d-tas kan tikwal deg zzyara. Umbeɛd ad ruḥen wussan, ad ruḥen leɛwam. Ad yuɣal nettat ur d-tettas ara, u netta ad yesgunfu, u nniɣ-d awal aneggaru, nettat ur d-tettas ara dayen, u netta ad yettwanfu. Il va être banni. Il va être exclu. D awal s lmeɛna-s aṭas, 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 aṭas. Yettwanfu ayi, xaṭer ad d-iniɣ ad yettwattu d lekdeb. Werǧin ad yettu yiwen win ɛzizen fell-as. Mais yezmer ad yettwanfu deg wallaɣ. Il sort du cœur. Il sort de la vie, il sort de, voilà, ad yettwanfu. Voilà. Ak yeɛfu Rebbi, yeɛni, D awal akken i d-nniɣ, tizlatin n Ɛmur Ɛebdennur, yal awal s lqima-s, yal tizlit s lmeɛna-s, Ɛmur Ɛebdennur. Ad nruḥ daɣen ɣer tezlit nniḍen, ad s-nehdu merra i widak i ɣ-d-ittwalin, tizlit Snat ay sɛiɣ. Snat ay sɛiɣ. Bla ccek daɣen d yiwet n tezlit, Allah, c'est un grand succès daɣen inek, Ɛmur Ɛebdennur. U tayi daɣen-nni, asmi tt-xedmeɣ, wellah, rjiɣ belli aṭas ara yerẓen. Ur ttuggadeɣ ara nekk ad xedmeɣ tuɣac. Sɛiɣ lḥaǧa lɛali. Tumneḍ yis? Umneɣ. Tɣennaḍ, teffeɣ-d seg wul-ik. D yiwen n tam d ajdid. Amek ara d-tiniḍ di lawan-nni, sɛiɣ snat, yiwet am weltma, yiwet ḥemmel akka, yuɛer lḥal. Yuɛer mliḥ. Mais c'est un défi txedmeḍ akka? Voilà, xaṭer acuɣer, mačči am lweqt-ayi. Lweqt-ayi, medden akk cennun. Medden akk qqaren-d ayen bɣan. Di lawan-nni, llan lɛibad i yettmeyyizen. Ad kem-sɛeddin deg uɣerbal. Uma rẓan-kem, rẓan-kem. Il y avait une critique d lawan ikter n tura. D tidet. Les gens, ils écoutaient. D ṣṣeḥ. Ma yella gren-kem deg le collimateur, am kemmi dayen, dayen. Dayen. Ad yali le générique-inek. Wa, ba, ur ugadeɣ ara, xedmeɣ taɣect-ayi. Teɛǧeb lɣaci. C'est un sujet nouveau. D tidet, yeɛǧeb, u tizlit ad d-yeqqimen akken i d-nniɣ, am aṭas n tezlatin-inek i lebda. U tayini, taɣect-ayi, ma nekkes udem-nni kan n tayri, d acu nezmer ad d-nini? Nezmer ad d-nini belli lɛebd tikwal ur ifehhem ara timsal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d tidet. U kul yiwen amek i yettwali tiɣawsiwin, u kul afennan neɣ acennay neɣ anaẓur amek i icennu, amek i yettwali, amek i yettḥulfu timsal. Akka. Ad nruḥ ad nsel i tezlit Snat ay sɛiɣ s ṣṣut n Ɛmur Ɛebdennur di Tirga Ufennan, qqimet yid-neɣ, ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Ixtareɣ-k a lwerd n yiḍ. Ixtareɣ-k gar wiyiḍ, ala keččin ay bɣiɣ. Yaf tiɣri wul ur d-rriɣ, d yiwen nniḍen i tebɣiḍ. Buddeɣ-ak terɣa akken ay rɣiɣ. Ya massa ar d ad-awi, fell-a ara ttnadi. Ay ma qqleɣ yid-k ur ttiliɣ. Snat ay sɛiɣ, i tlata akken i neddukul, akken i d-ttḥil. Yiwet ama weltma, yiwet s wul. Tin i yebɣan ur sukiɣ, tin bɣiɣ tugi, a nnger-ik ay ul. Tin i yebɣan ur sukiɣ, tin bɣiɣ tugi, a nnger-ik ay ul. Yiwet tebɣa-yi seg wul, nekki s ur ɛlimeɣ, teqqar-ik-d din lemtul ur d as-fhimeɣ. Yiwet tebɣa-yi seg wul, nekk yis ur ɛlimeɣ. Teqqar-it-id di lemtul ur d as-fhimeɣ. Ẓra terja iḍul d tayeḍ i ḥemmleɣ. S imeṭṭi d wurfan teggul ur ttuɣaleɣ ad tt-ẓreɣ. Ul yextar ma d nekk qebleɣ, fell-as ur gganeɣ uḍan. Mi iɛellem lefjer kkreɣ, selbeɣ deg izenqan. Ul yextar ma d nekk qebleɣ, fell-as ur gganeɣ uḍan. Mi iɛellem lefjer kkreɣ, selbeɣ deg izenqan. Asmi ruḥeɣ ad s-hedreɣ f lḥubb-iw yeṣfan, ufiɣ ul-is yettwazdeɣ s yiwen nniḍen. Nesɛedda aṭas amek drus i nedda deg iberdan, nella mi d uḍan ufus i nezha d ussan. Nesɛedda aṭas amek drus i nedda deg iberdan, nella mi d uḍan ufus i nezha d ussan. Tekcem-aɣ tayra messus, tesxerb ayen illan. Leḥbab n wayeḍ ur iḥus, i d aɣ-ifurqan. Tlata sɛiɣ, i tlata kan i neddukul, akken i d-ttḥibbiɣ, yiwet am weltma yiwet s wul. Tin i yebɣan ur tugi, tin bɣiɣ tugi, a nnger-ik ay ul. Tin i yebɣan ur tugi, tin bɣiɣ tugi, a nnger-ik ay ul. Snat ay sɛiɣ di tlata kan i neddukul, d tizlit i d-nesla s ṣṣut n Amur Ɛebdennur di Tirga Ufennan. Amur Ɛebdennur, tizlatin akk i tecniḍ, d tudert-ik i tecniḍ, neɣ d iḥulfan-inek, neɣ d ayen nniḍen? D iḥulfan, zemreɣ ad d-iniɣ 99, 99% d iḥulfan, d ayen i ddreɣ, d ayen i ddreɣ. U daymen qqareɣ-t-id akka, qqareɣ-d a lukan balak ur ddireɣ ara tilufa, balak ur ttxemmimeɣ ara ɣur-sent. D ayen i yellan lxilaf gar une œuvre d'art akked lḥaǧa ara ixayel yiwen. Lḥaǧa mi ara txayleḍ. C'est-à-dire, Ur tezmireḍ ad tefkeḍ ṛṛuḥ neɣ ad tesɛiceḍ s iḥulfan iṣeḥḥan. Ur tezmireḍ ara, xaṭer txuyleḍ-tt-id, donc c'est une fiction. Une fiction, c'est pas une... Mačči d ṣṣeḥ. Ḥaca Jules Verne, ḥaca Jules Verne kan i d-ixedmen une fiction teqqel d ṣṣeḥ. Wama une fiction, c'est une fiction. Wama amar tḥulfuḍ s lḥaǧa ara tt-id-tiniḍ, mi ara d-teffeɣ deg wul, mi ara d-teffeɣ deg wul, donc tesɛa amezruy, taɣect-nni. Tizlit-nni tesɛa amezruy, donc il y a des personnages, il y a un lieu, il y a un temps. Donc, ma tebɣiḍ, tesɛa amkan-is deg lweqt, gar lɛibad, deg lɛibad i yeskan zdaxel, d lɛibad i yellan di lawan-nni. Donc c'est une œuvre d'art. U f daya i d-qqareɣ nekki, yettɣiḍ-iyi cwiya lḥal mi ara m-yawi yiwen tizlit, am yini d aglaw. Acuɣer? Xaṭer acuɣer? C'est une mémoire. Ad d-yaweḍ lweqt, tizlit-nni ad tuɣal c'est une mémoire. Et la mémoire, elle est inaliénable. Zemreɣ ad fkeɣ idrimen ma sɛiɣ, zemreɣ ad fkeɣ ṛṛuḥ-iw i ḥedd, zemreɣ ad fkeɣ lǧehd-iw, ur zmireɣ ara ad fkeɣ la mémoire-inu. La mémoire, c'est, wa d-iruḥ yiwen, am yawi tizlit, wa tt-icnu, ur iɛlim ara d acu yewwi. Ur iɛlim ara belli tizlit-nni tesɛa azal ameqqran, tesɛa amezruy, tesɛa, ur iɛlim ara amek i tettwaxdem tezlit-nni, ansi d-tekka, acuɣer i tt-ixdem akka, ur d-yenni ara akka, yenna-d akka. Faut pas jouer avec ça. Le plagiat, diri-t. Une œuvre d'art doit être respectée. Une œuvre doit être respectée. C'est un travail de mémoire, win i tt-ixedmen s yid-is, d ṛṛuḥ-is, d wul-is, d tudert-is, u mačči ḥaca weḥd-s kan, tikwal même win i kif-is-icennun akken, zdin deg taɣect-nni. Faut respecter tout ça. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mačči ad d-iruḥ yiwen kan akkin, ɛjeb-iyi, xelṣum ini-d, tuwiḍ-tt, ini-d mačči inu, n flan. Tɛaceḍ ayagi, a Murad Abdennur? Win aṭas n tɣaciwin, aṭas n tɣaciwin, aṭas n tɣaciwin, aṭas n tɣaciwin. Yella ahat widak i cennun tizlatin n Ɛmar Abdennur sur scène et tout. Widak, la widak i d-iqqaren. Iman-nsen. Widak i qqaren, la widak i yiwin. Mi ahat lebɣi-inek, awufan win ay icennun tizlit-inek, ya lukan ad s-ifk ahat ṛṛuḥ, neɣ mi ad tt-yeǧǧ akken tella. Wina tura, la conscience n daglas. Tura nekki, lukan d lebɣi, lukan d lebɣi. Nekki ttḥibbiɣ anaẓur, mi ara icennu, ad yesɛu sa propre personnalité. Xaṭer ma yeṭṭafar-iyi nekki, ur ineǧǧeḥ ara. Xaṭer Ɛmar Ɛebdennur yella yiwen kan. Yella yiwen kan yerna. Voilà. Ur yezmir ad d-yernu wis sin. Akka. Maɛlic ad d-yagem seg-i, ad idder zdat, maɛlic. Mais wid ad yesɛu une personnalité musicale, il faut un charisme, il faut une personnalité. Ma yettabaɛ kan xaṭi. D acu, win ara d-yarun, ma yeswaɣ-itt, ur tt-yeswaɣ ara, winna acu ara s-iniɣ, kul yiwen ɛla ḥsab tmussni-s. Mi heddreḍ f lɛibad ara yawin tizlit, win i tizlatin zik, ur d-nenna ara, ur tuqeɛ ara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nruḥ ar tezlit nniḍen i ɣ-d-textareḍ, Uyseɣ ad awḍeɣ. Ad awḍeɣ. Asihar. Asihar. Asihar, aṭas i s-yeqqaren d aḥewwes, neɣ? Asihar, c'est un rendez-vous. Un rendez-vous. Un rendez-vous. Ah, voilà. Asihar. Tuɣci daɣen, c'est un sujet nouveau daɣen. Ma tebɣiḍ, yiwen, mi ara yili yeḥma wul-is, mi ara yili yefreḥ wul-is, yettwali ddunit mi ara tefreḥ. D tidet, ouais. Nniɣ-t-id deg listixbar-nni, ma tusiḍ tamdint tefreḥ, iberdan-is d lmeṣbaḥ ceɛlen i lkulli. Alors tamdint-nni, iberdan kif kif, tafat kif kif, lɛibad kif kif, ma tusa-d neɣ yusa-d win tḥemmleḍ akkenni, tamdint-nni tecceɛceɛ. Tecceɛceɛ, d tidet. Ma yella ur d-tusi ara, tamdint-nni, la même rue, le même éclairage, ad twaliḍ texsi deg-s tafat. Donc, nettwali leḥwayeǧ ɛla ḥsab akken i nettḥussu. Akken i nettḥulfu, d tidet. Voilà, donc nettwali tamdint, nettwali lɛibad, mi ara yefreḥ yiwen, neɣ yezha yiwen, yettwali medden merra zhan. D tidet. Ma yeḥzen yiwen, ma yettnaɣ i taḍsa, yettaḍsa, c'est une fausse note. D acu i t-yuɣen akka yettaḍsa? Yettaḍsa, voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nruḥ ad s-d-nsel i tezlit Uyseɣ ad awḍeɣ di lxaṭer-nwen merra, tizlit n Ɛmar Ɛebdennur, qqimet yid-neɣ ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Nekk ẓriɣ ul yecreḥ, yitri n ṣṣbeḥ. Yeɛzizeḍ fell-i. Ma tusiḍ tamdint tefreḥ, iberdan isdelmen ṣṣbeḥ, ceɛlen yelkulli, kulli, kulli. Mur d-tusiḍ tasa tejreḥ, lweḥc-inem iqerreḥ, yettkubbu-d fell-i. Ah, mur d-tusiḍ tasa tejreḥ, lweḥc-inem iqerreḥ, yettkubbu-d fell-i. Uyseɣ ar d-awḍeɣ, deg-m ttṛajiɣ, wissen ma d-ruḥeɣ, wissen ma kem-waliɣ. Uyseɣ ar d-awḍeɣ, deg-m ttṛajiɣ, wissen ma d-ruḥeɣ, wissen ma kem-waliɣ. Senndeɣ ɣer lḥiḍ, rjiɣ ad d-bineɣ, gguniɣ abrid, ansa ara d-kkeɣ. Senndeɣ ɣer lḥiḍ, rjiɣ ad d-bineɣ, gguniɣ abrid, ansa ara d-kkeɣ. Ɣas yella usemmiḍ, ɣas akken tɛeṭṭleḍ, ɣas ad d-yeɣli, ad qqimeɣ ar d-awḍeɣ. Ma tecfiḍ fell-i, ad d-teḍseḍ i lebɛid, ad d-tiniḍ am yitri, weḥd-m ger tiyiḍ. Ma tecfiḍ fell-i, ad d-teḍseḍ i lebɛid, ad d-tiniḍ am yitri, weḥd-m ger tiyiḍ. Ula d yergagi, lemci seg usemmiḍ, lḥeqq-is igenni, fell-am ma yettfiḍ. Deg-m ttṛajiɣ. Ma iɛedda lawan, aṭas i rujaɣ, ad ḥṣuɣ dayen, ass ur kem-ẓerreɣ. Ma iɛedda lawan, aṭas i rujaɣ, ad ḥṣuɣ dayen, ass ur kem-ẓerreɣ. Ad kkiwen ifadden. abrid gar wallen, rrif ẓerra. Wissen ma d-awḍeɣ, deg-m ttrajiɣ, wissen ma d-ruḥeɣ, wissen ma kem-waliɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant, Ɛmur Ɛebdennur, yak d l'orchestre Leḥbab, Sadeq Lebǧawi. Mazal Tirga Ufennan tettkemmil yid-wen akked Ɛmur Ɛebdennur. Ad nruḥ ar tezlatin-inek, ad neḥku kan akka cwiṭ cwiṭ fell-asent, u ad d-teḥkuḍ ɣef les projets sɛiḍ ar zdat. Ad nruḥ ar la scène, Ɛmur Ɛebdennur. Txedmeḍ la scène daɣen? Zik xedmeɣ, ur xdimeɣ ara aṭas. Voilà. Nekki, la carrière-inu. D afennan ur t-nwala ara aṭas sur scène. Ur xedmeɣ ara aṭas la scène. Acuɣer? Ala xaṭer ur ttafeɣ ara iman-iw, ma tebɣiḍ, asmi nella meẓẓiyit. Asmi nella meẓẓiyit, nnuda ad necnu akken nebɣu yili lḥal, maɛlic. Mi taggara-ya ur nezmir ara. Donc, nettmaqqal cwiya un petit peu, kan, lḥaǧa cwiya lɛali. Ma tebɣiḍ ur nesɛi ara les salles i yettwaxedmen s la norme, l'acoustique. La salle-agi teɛǧeb-ak? Kečč i tt-yextaren. Textar la salle-agi, lɛali. Alors, ma tebɣiḍ, u la sono, les sonos. Les sonos, qlil ad d-teɣliḍ deg win ara ixedmen la sono akken yelha. Ma txedmeḍ la sono telha, la salle telha, tikwal l'organisation txuṣ, timing ulac. Nettɣama axir weḥd-neɣ. U kečč d afennan, aṭas i d-yeqqaren Ɛmur Ɛebdennur yettqelliq aṭas. Ttnerviɣ ciṭuḥ, mačči ciṭuḥ, ttnerviɣ. Aṭas. Ṣṣeḥ, ttnerviɣ. Mais tura xaṭi, ça va, mačči am zik-nni. Calmiɣ, xaṭi, calmiɣ tura. Calmiɣ, mais isefqa lfen, wallah isefqa. Xaṭi, isefqa. Isefqa. Ahat lukan ad nuɣal ar deffir, ad nuɣal ar deffir deg umecwar-inek, Ɛmur Ɛebdennur, ad tebduḍ ad tkecmeḍ ɣer lfen, neɣ lukan ad nuɣal ar deffir, ur tkeččmeḍ ara akk abrid-agi n lfen? Awah, lfen, taẓuri tefka-yi-d lḥaǧa tameqqrant, ssneɣ irgazen. Tbeddel tudert-ik? Meɛlum, meɛlum. Lukan mačči d taẓuri, ur ssineɣ ara irgazen imeqqranen, irgazen d lxalat timeqqranin, ur ssinen ara medden, ur ḥemmlen ara medden, ur ḥemmleɣ ara medden. Tidet. Taẓuri tefka-yi-d aṭas, taẓuri. Ad nruḥ ar yiwet n tezlit daɣen i ḥemmlen merra, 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 merra. Bla ccek, imeqqranen, imeẓyanen, imɣaren, timɣarin, ḍefreɣ lbaz s wallen. Ḍefreɣ lbaz s wallen. D yiwet n tezlit ad yeqqimen i lebda, Ɛmur Ɛebdennur. Wa diɣ ma d-tiniḍ Ɛmur Ɛebdennur, ad d-tiniḍ lbaz. Lbaz. Ḍefreɣ lbaz. D yiwet nniḍen, ttxil-k lbaz err-itt-id. La, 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 yuɣal-d lbaz-nni. Yuɣal. Yewwi-tt, yerra-tt-id. Ḍefreɣ lbaz s wallen. Beṣṣeḥ, acuɣer daɣen, ma tebɣiḍ, d yiwen thème d amaynut. Yiwen thème d amaynut, en ce sens que lkar-nni qqaren-as lbaz, lukan ur d-nniɣ ara i taggara n taɣect, ḍefreɣ lkar s wallen, yiwen ur tt-ifehhem. Yiwen ur yeẓer belli lbaz-nni d lkar. D lkar, voilà. Yella sufella n lkar-nni. U tayi daɣen akka, c'est une séparation, d lefraq. Lefraq-ayi daɣen, mkul yiwen amek ara m-t-id-yini, donc, lbaz nirfed-ikem, imeṭṭawen a sidi, iruḥ, mačči akken i tt-id-yewwi tt-yerra. Ad iruḥ, kemm ad teqqimeḍ, netta kemm ad tbeddeḍ, netta lbaz ad iteddu, ḥaca ma iruḥ à l'horizon, il disparaît, voilà, il disparaît à l'horizon, teqqimeḍ, voilà. Voilà, c'est une séparation s wudem ajdid, c'est un détail. C'est un détail. C'est un détail, terriḍ lwelha-inek ar ɣur-k, tufrar-d. Akka. D tizlit n tayri icebḥen aṭas, aṭas, les années d'or n Ɛmur Ɛebdennur. N aṭas daɣen la génération-inek, ha? Akka. Aha, taḥawact-iw. Taḥawact. Taḥawact-iw, acu d-nniɣ zgelli-nni, ɛeddaɣ deg wawal, nniɣ-d tikwal nedder akka, nesɛa tudert, le bonheur à côté, ur t-nettwali ara, ur t-nẓerr ara, ḥaca ma yella trop tard. Tafeḍ argaz s tmeṭṭut, ad ddren akken lwaḥid 50 iseggasen, 40 iseggasen, ad sɛun dderya, dderya-nni ad imɣuren, ad zewǧen, ad ruḥen. Et puis ad d-yaweḍ wass, yiwen deg-sen ad iruḥ. Yiwen deg-sen ad immet. Win ara d-yeqqimen akkenni, ad iẓer, ḥaca ma ara yesruḥ win i iruḥen akkenni, ara iẓer d acu yesruḥ. Lqima n wayen akken i iruḥen. Ala, alors, ar umɣar-nni, tamɣart-is iruḥen akkenni, ad iẓer belli ziɣen tesɛa amkan, ziɣen tekkeḥkuḥ zdat-s, ziɣen tettawi-as lqahwa, ziɣen teqqar-as amɣar, ḥader iman-ik. Ziɣ ccan-is meqqer. Asmi ara truḥ ad d-iqqim weḥd-s, ur as-d-iheḍren, il va se retrouver seul. Wacu ur d-nniɣ taḥawact? I nekkni s imeẓyanen-ayni, mi ara yemmet umɣar, neɣ mi ara temmet temɣart, neqqar-as d tamɣart. Temmut temɣart, immut umɣar, mais i umɣar-nni, mačči d tamɣart-is kan i yesruḥ, yesruḥ ddunit-is kamel. Yesɛa lḥaǧa pour nous, d taḥawact, mais netta meskin toute sa vie, ayen i yesruḥ akkenni, ça n'a pas de prix, ur yesɛi ara azal akk taḥawact-nni. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Lehwa la tekkat. Lehwa la tekkat, dayi, gar-aɣ. Terriḍ lwelha-inek, lehwa la tekkat. Acu, ad d-iniɣ, ad d-qqleɣ am temdint-nni zgelli-na. Lehwa, mi ara yili yefreḥ wul, d lɛali-tt. D lɛali-tt. Mi ara yili yeḥzen wul, diri-tt. Greɣ-d, ma tebɣiḍ, lweqt, le temps qu'il fait, greɣ-t-id deg la poésie. Lehwa la tekkat, mmektaɣ-d. Teffeɣ-d mxelxal. Mmektaɣ-d. Mmektaɣ-d mxelxal. Gar wallen-iw truḥ tafat, leɛqel-iw. Leɛqel-iw. Voilà. Lehwa-nni trennu-d leḥzen. Le temps, il est gris, donc le temps est triste, avec la tristesse qu'on a à l'intérieur, dɣa ikker uɛruḥu. Ruḥ in-as i umeɣbun ad kem-yettu. Tayi tella taɣect-ayi, lliɣ fi laman bxir. Tayi, ma tebɣiḍ, d lwelf. Mi ara yili yiwen ad iwalef, ad yaɣ tanumi. Kem-iṭṭafar yiwen, ḥaca ma yella ad tragleḍ, ḥaca ma yeṭṭef-ikem, asmi ara k-yeṭṭef, ur tezmireḍ ara truḥeḍ dayen, parce que dayen, tettwaṭṭfeḍ. Lliɣ fi laman bxir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, lɛid d lɛid, nehḍer-d yakan s yillina fell-as. Ḥader iman-ik. Ḥader iman-ik, cniɣ-tt-id f les suicides. Aṭas n les jeunes i ineqqen iman-nsen. U di taɣect-ayi nniɣ-d akken ibɣu yili, ddunit tikwal d tarẓagant, meɛna lmut rẓaget akter. Akken tebɣu ddunit, tikwal ur teswa ara, mais ayen yeswa lḥaǧ, taɣawsa ma teswa-tt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. U nniɣ-d belli llan lɛibad msakit uḍnen. Ad ttnaɣen d lmut, ad ttnaɣen d lehlak i wakken ad ddren, u llan lɛibad yefka-yasen-d Rebbi ṣṣeḥḥa. Kullec. Sɛan kullec, wa d neqqen iman-nsen. C'est un peu triste. Ad yehdu Rebbi bab-is. Uqbel ad nsel i tezlit taneggarut i s ara neǧǧ merra widak i iḥemmlen Ɛmur Ɛebdennur, iɛedda lweqt kan akka rapide yid-k, tiɣimit yid-k am ṛṛeḥma. Tizlit taneggarut i sen-textareḍ Ɛmur Ɛebdennur? Lliɣ fi laman bxir. Lliɣ fi laman bxir, ncallah ad ten-neǧǧ fi laman bxir, u ad nuɣal ar ɣur-sen dima bxir u ɛla, u ad ten-id-nettaf bxir u ɛla xir. D ayen i nessaram. Les projets-inek ar zdat, Ɛmur Ɛebdennur? Projet, ur sɛiɣ ara. Tura acu, je n'y pense même pas. Xeddmeɣ tuɣac de temps en temps akka, skelseɣ snat ayini, fkiɣ-awen-ten-id. Ttlaɛin-iyi-d deg tmurt taberranit, ur ttruḥuɣ ara deg Kanada, qbel ad yili confinement, ayini deg Fransa. Je ne bouge pas. Non, je n'ai aucun projet artistique. Je me contente, aql-i qqimeɣ, ma yeɣli-d kra, cnuɣ, aql-i saruɣ, sinon. Sinon tleɛbeḍ lbalun. Leɛbeɣ lbalun d leḥbab, nettqeṣṣir, nettaḍsa, et puis voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ahat tella tɣawsa tebɣiḍ ad tt-id-tiniḍ, ur tt-id-nenni ara di tedwilt-nneɣ, Ɛmur Ɛebdennur? Wi d Rebbi nenna-d kullec. Tiɣimit-iw d am ṛṛeḥma. S lferḥ d ameqqran, ferḥeɣ mliḥ imi nemyager akka-yi. Voilà, nessaram ma yesɣezzef Rebbi di leɛmer, mazal ad nemlil deg wussan nniḍen. Ncallah, ncallah. I mulac, enfin, tura mkul yiwen ad s-iniɣ, mkul yiwen deg-wen, mkul yiwen deg-wen ad slimeɣ fell-as, et puis lehna, teɣzi n leɛmer, tadawsa lɛali, i mkul yiwet, i mkul yiwen deg-wen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ɛmura Ɛebdennur, s lferḥ i d-nemlal yid-k. Akken i d-nniɣ, tanemmirt tameqqrant imi ɣ-d-tewwiḍ ar dagi, ar temdint n Bgayet, ar umkan i yecban wagi, axxam umezgun n Ɛebdelmalek Bugermuḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen d kunwi i d-yerzan, i s-ifkan amkan, i s-ifkan azal i umkan i teẓram azal-is. Tanemmirt-nwen d kunwi. Tanemmirt s teɣzi, tanemmirt-ik s teɣzi leɛmer-ik, ncallah. Nefreḥ aṭas yal tikkelt mi ara d-nettemlili yid-k. Ncallah mazal lxir ar zdat, s teɣzi leɛmer-ik, ncallah. Ncallah ad itteddu umaynut, u mazal ṣṣut-ik, ncallah ad s-d-nsel yal tikkelt, yal mi ara k-ncedhi. Wen ibarek Rebbi, u dɣa yessefreḥ-iyi-d l'anniversaire n Amuli n Nagla. Amuli ameggaz. Dɣa, vous m'avez marqué cette date avec une pierre blanche, wen ibarek Rebbi, tanemmirt-nwen, ssarameɣ-awen ḥaca ayen lɛali. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, dɣa amuli ameggaz, s teɣzi leɛmer-ik, ncallah, ad d-neqqar acḥal di leɛmer-ik. 69, 69 sna. Mazal lxir ar zdat, mazal lbaraka s teɣzi leɛmer-ik, ncallah. Akka nessaweḍ-d ɣer taggara n Tirga Ufennan, tajmilt n Ɛmura Ɛebdennur, syagi srid si temdint n Bgayet. Ass-nni tanemmirt tameqqrant i lwali n temdint n Bgayet, n lwilaya n Bgayet, i ɣ-d-ifkan afus n lemɛawna i wakken nhegga-d tadwilt-agi, yakk d tmehla deg uxxam n yidles, ɣef uqerruy-ines Mass Ɛmar Ɣal, yakk d tmehla n yilmeẓyen d waddal n temdint n Bgayet, yakk merra ixeddamen, yakk d imḍebbren n uxxam umezgun Ɛebdelmalek Bugermuḥ. Mebla ma ttuɣ, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i Massa Ɛayda i d-iselsen di tedwilt-agi di lḥuma Ubazin. Ad s-iniɣ yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Mebla ma ttuɣ ad iniɣ tanemmirt i l'orchestre Leḥbab Ṣadeq Lebǧawi i d-irefqen ass-agi itri n ccna n teqbaylit Ɛmura Ɛebdennur. Ad iniɣ daɣen tanemmirt tameqqrant i terbaɛt tiqanit n Régie Mobile n tilivizyu n Lezzayer, yal yiwen s yisem-is, yakk d terbaɛt n Tirga Ufennan, yakk d imḍebber n tilivizyu n Wis Rebɛa s tmaziɣt, Mass Yusef Ɛetman, yakk d terbaɛt n Tirga Ufennan akken i d-nniɣ ɣef lmendad-ines Ḥasiba Buɛli, Ɛimad Derḥmun, Lyas Ḥenni, yakk d Rima. Mebla ma ttuɣ daɣen ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i lmaestro n Tirga Ufennan, Muḥemmed Anis Ḥeǧǧuǧa. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, umsaɣ ɛla xir. Am ur kem-ẓrant wallen-iw, iḥzen wul-iw. Dayen, dayen, yid-m nnum. Dayen, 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 dayen. Ur zmireɣ, ur zmireɣ, ur zmireɣ. Akken Lliɣ fi laman bxir, amzun d lxir, ɛni d ul-iw yesḥussun akken yesɛu. Nfeḍ deg-s am dkir, sumḍ-as lxir, weḥd-ur-im as umeɣbun akken yettu. Lliɣ fi laman bxir, amzun d lxir, ɛni d ul-iw yesḥussun akken yesɛu. Nfeḍ deg-s am dkir, sumḍ-as lxir, weḥd-ur-im as umeɣbun akken yettu. Lliɣ weḥd-i f iman-iw, teɣzeḍ-d ixef-iw, teɛniḍ-iyi-d ɣer wemkan. Tkeḥḥizeḍ f lweqt-iw deg imeẓẓuɣen-iw, d taɣect-im d tin yezgan. Tkeḥḥizeḍ f lweqt-iw deg imeẓẓuɣen-iw, d Akken ẓrant wallen-iw, tekcmeḍ ul-iw, ttwaṭṭfeɣ mi ɛeddan wussan, ɛeddan wussan. Lliɣ fi laman lxir, amzun d lxir, ɛni ul-iw yettḥussun ara kem-yesɛu. Newweḍ deg yisem lkif, tuɣeḍ-as lxir, ruḥ tura ini-as i umeɣbun ara kem-yettu. Ul-iw i yellan d ilem, yerwa s yisem, tkecmeḍ teṭṭfeḍ amkan. Yenfel lemḥibba-m d ssem, yezga yettasem, yuɣal-iyi am lṭufan. Yenfel lemḥibba-m d ssem, yezga yettasem, yuɣal-iyi am lṭufan, firwi wurfan, terni wallaɣ axemmem, ttagad-ikem, yekkes lǧiha m laman, yekkes laman. Ɛeddan wussan ttwaṭṭfeɣ, makken ad ttwaqqneɣ, mebla lexyuḍ yerzan. Ssin mi ara tẓer, leɛqel yetteffeɣ, yernu tteɣlay di lmizan. Ssin mi ara tẓer, leɛqel yetteffeɣ, yernu tteɣlay di lmizan. Ẓran medden, ɣas yettwalqerb ad ruḥeɣ, ur zmireɣ, meɛdur wul-iw ur yuksan, ur yuksan. Ɛni ul-iw yettḥussun akken yezrew. Ruḥ tura ini-as i umeɣbun akken yettu. Zzin yerna tɛeqleḍ mi ara d-hedreɣ, awal-im deg-s tetten. Nnesma n ṣṣbeḥ semmeḍ deg-i teṭṭfeḍ, akken bɣuɣ iliɣ weɛreɣ. Nnesma n ṣṣbeḥ semmeḍ deg-i teṭṭfeḍ, akken bɣuɣ iliɣ weɛreɣ, tikwal ɛeddaɣ. Taɛzizt-iw ssamaḥeɣ, dɣa ad ruḥeɣ, mačči d kra ara sumḥeɣ, ara sumḥeɣ. Lliɣ fi laman bxir, zun d lxir, teɛniḍ ul-iw ttḥussun akken yesɛa. Tenṭḍeḍ deg-s am ddkir, tesnumeḍ-as lxir, ruḥ tura ini-as i umeɣbun akken yettu, ruḥ tura ini-as i umeɣbun akken yettu. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. ul-is yettweṭṭif. Aqerru yeɛmer s lhawa dima, lmux ihedder anda yettɣima. Aqerru yeɛmer s lhawa dima, lmux ihedder anda yettɣima. Yesteggef lewṭer yettḥibbi nnesma. Yesteggef lewṭer yettḥibbi nnesma. Tirga ufennan d acu yettfekkir.